mai le lagi le mamalu o le Atua, faaalia foi e le vanimonimo le mamana o ana galuega. Tatou i ai le amataga o toe sauniga o le tatou tama faifeau. Ae i le ava ma le faaaloalo, ou te valaau atu ai i le paia o le aofia ua sasao i totonu o le malu o le Atua, faamolemole, se i o tatou tutulai faaaloalo, a o molimoli mai le sa o le tatou tama mo le amataina sauniga amata o ona toe sauniga. I le ava ma le faaaloalo, faafetai. Tatou alaala mai lalo. Ma o le taimi faapitoa lenei, valaauina atu ai i aiga na lua aemaise paolo ma gafa a o e uo ma e masani, ia o le avanoa lenei mo outou, e le gata i le tou faiteu, a o le valevale alofa. Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai, i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau. O le Atua o oe lava mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Auā ua maliliu toa ua taapeape auupega o le taua. Mauga o Kilipoa e, aua ne i toe i ai se ua. Auā o lou ola, ua ia Keriso lea, a o lou oti o lou manuia lea. Auā ua silisili i le manatu o Ieova le oti o ona tagata amio atua. E le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tugamau e, o fea o i ai lou manumalo? Auā ua e tau le taua lelei, ua iu ia te oe le tausilioga, ua e taofi le upu o le faatuatua. Ona ou faalogo foi lea i le leo mai le lagi ua faapea mai ia te au, Ia e tusi, amuia e ua oti, o e ua oti oi le Alii. E amata i nei ona po, o lea lava ua fetalai mai ai le Agaga, ina ua latou malōlō i a latou galuega tiga, a o latou galuega foi e mulimuli mai lea ia te i latou. E amuia le auauna, pe a sau lona Alii, e maua mai o ia o lo o faapea ona fai. O saafiafiga ma upu faamafanafana mai ana mai Lana Afioga Paia e to matauina ai lo outou faamoemoe mo tatou tagata i lenei afiafi, a o tatou faamanatu ai le soifua auauna, le soifua tautua o le susuga i le faafeagaiga Pastor Olive Dean Tivai. E avea ai lou nei leo faatauvaa e momoli atu ai le agaga o le aao faafeiloai ma le aao faatalofa i lo outou paia ma lo outou mamalu ua mafai ona tatou potopoto i lenei itula afiafi ona o lenei faamoemoe. Ou te faafeiloai atu i le paia o aiga galua, o uso ma tuafafine, ae le gata i lea o le tina po o le faletua ia Teevao ma le fanau faanoanoa. O aso faapenei fai mai le Salamo, o le fatupese Epelu o aso lenei ma taimi faapenei, o taimi sili ia ona latalata mai ai lo tatou Faaola, na te tauave faatasi o tatou tiga. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ua mafai ona tatou mafuta i lenei afiafi, a o tatou faamanatu ai lenei itula ma le taimi taua i le soifuaga o le faifeau. Faatalofa atu i le susuga i le Peresetene pe a faapea o i ai i le taimi nei. Faatalofa atu i le susuga i le Failautusi, ae le gata i lea o le Taitai o le motu o le Misiona a Samoa ma Tokelau. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega o i latou sa galulue faatasi ma le auauna, ia tele so tatou manuia a o tatou mafuta ai i lenei afiafi. Le gata i lea, ou te faafeiloai faapitoa atu foi i le Peresetene o le Misiona mai Amerika Samoa, le susuga ia Pastor Tui Tuliatu, ae le gata i lea ma le faletua, aemaise lo latou auvaa ua mafai ona tatou faatasi ai. Ua maualuga lenei afiafi ona o lo outou afifio mai ma tala mai o aao. Ua faapena ai lenei afiafi ona tatou vaavaai ma faasolo ai le polokalame ma lenei faamoemoe. E avea foi lenei taimi ou te faafeiloai faapitoa atu foi i le susuga ia Pastor Samuelu, o se tasi lenei o former president o le galuega a Samoa ma Tokelau i tausaga ua mavae atu. Ia avea lou faatasi mai lau susuga i le faifeau ma le faletua, ia ua maualuga ai foi lenei afiafi a o tatou mafuta ai. Le galo le Ekalesia Apia po o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Lalovaea nei, e patino i ai le malu ua tatou tapuai ai. I susuga i toeaiina, tiakono ma le mamalu o le Ekalesia, Matou te faafeiloai faapitoa i lo outou mamalu i lenei afiafi ua tatou tini taunuu mai ai. Le faagaloina o uso, o uo mamae ma paaga a le faafeagaiga, faafeiloai atu i lo outou paia ua mafai ona tatou faatasi ai i lenei afiafi. Ou te faatalofa atu foi i nisi ua mafai ona maimoa mai i luga o upega tafailagi, a o latou silasila ma maimoa mai i toe sauniga o le faamanatuina o le soifua tautua o le auauna, ia avea lenei afiafi o se faamanuiaga a outou maimoa mai ma matamata faatasi mai ma ia maualuga ai le viiga o le Atua. O le a tatala lenei sauniga e ala i lo tatou tutulai ma o tatou lagiina le pese o lo o i le polokalame a pei o se maitau. Faafetai. Sing. Lau afio lo matou Atua, faatoga i le agaga ma le faamaualalo i le suafa o Iesu Keriso. Tuuina mai o le Agaga Paia le Spirit of the living God. Welcome your presence, hallelujah. Agaga o le faamafanafanaga, agaga o le faamaisega, agaga o le filemu, mai lau afio lo matou Atua. Afio mai ai i taimi faapenei, pei ona e fetalai lau Afioga. Hallelujah. Suia lava le ata le oti i le taeao. Aumaia le lelei lou Agaga Paia, faamoemoeina ma le matou faamafanafana ma lou Agaga. Aiga galua aemaise tina faanoanoa ma fanau lenei aiga. Uo ma e masani, i e tau i lo matou atalii nei, matou, matou lau Afioga. Le Atua faafetai i lau pule faitoatasi, lau pule leai se tasi na te suia, leai foi se tasi na te taofia lou finagalo, le aso e oti ai. Matou faafetai i ia i au fuafuaga ma au polokalame i le soifua ma le ola, ua e tofia i ai le tagata e fanau mai, ae mulimuli ane e oti ma lona faamasinoga. Matou i ai i lenei taimi le filifo o lou malu, matou faanonomanu ia te oe lo matou Atua. Haleluia, o le toe tu oe ma le ola, afio maia le mana o lau afio. Matou tuuina atu ai lenei sauniga i lau afio, i le amataina seia oo i lona faaiuga. Tasi mai oe e manuia ai ma filemu ai na. Faapupulaina mata o matou loto ma o matou agaga. E le o le oti lea o le iuga lea o lou finagalo i le tagata. Aua e i ai le polokalame o le oti i au fuafuaga. A ua matou faafetai i le ala lea, sau ia, o le faitotoa lea matou te ui ai, matou te toe feiloai ai ma Iesu, le Alo o le Atua i le ola e faavavau. Afio mai o Ia le Alii e, faapei ona folafola i au Afioga, aua matou te atu atu vale. Aleluia, ia matou faatuatua ia te Oe lo matou Atua. Faatuatua foi ia Iesu Keriso le ala, le moni ma le ola. O Oe lava o le toe tu ma le ola. O e faatuatua, o e oti, e le oti lava i latou. Aleluia, e oo lava i le faavavau. O lo o moe lo matou atalii, o lo o moe lau auauna, o lo o moe lo matou uso o le tuavane, o lo o moe le Alii e, o Ia le matou Seio i le aso ma le taimi e via ai le pu faauma ma alaua ai, toe tu mai o e na oti o ia Keriso i le ola ma le manuia e faavavau. Faamama i matou le toto paia o le tamai mamoe na pasia i o matou aleu ma matou saa. Me ua matou sese ai i luma o lau afio lo matou tuela e ala i le matou auaunaga faatasi ma lo matou atalii nei. Faamolemole faamagalo i matou. Le matou tatalo lea ma le matou uiga, matou te faafetai tele atu ai e ala atu i le suafa o Iesu. We give you the glory and honor in Jesus' mighty name. Amen. Ia, ke faafetaia le susuga faafeagaiga ia Leuta Tuvalu, ia mo tatou talosaga. Faafetaia foi le susuga faafeagaiga ia Onosai Tusa, ia mo le faafeiloaiga, aemaise foi o le faamatalaga, ia e talia ai foi ma le fiafia le tou afio mai, tala mai ao. Ia manatu lava e ao lava ona motu pao silafia, o le nofoaiga ua sao atu foi i lumamea nei. Ia, o le aiga lenei o faifeau e tumu i aposetolo ma o faiva. O le tuusamatau o i ai le susuga faafeagaiga ia Leuta Tuvalu mai Faleatiu, o le nuu filemu lava. O le susuga ia faifeau ia Olive ia Taua, ia e susu mai Manono, o le isi tauaiga foi lea faifeau. Ia, o le susuga le faifeau ia Piti Pui, ia e mai Savaia Lefaga, o le isi foi itutino foi o le faifeau, ia ma le susuga ia Onosai. tamaitai ma tusa, ia o le lima tau o le faifeau, ia o lo o vaaia ia Ekalesia i Faleula ia ma le itu lea a Tuamasalu. E i ai foi nisi o faalele a le aiga, aiga na lua o lo o sasao mai i le malumalu i lenei itula o le aso, e momoli atu le agaga o le faatalofa ma le faafeiloai foi. O le taimi faapitoa mo tatou molimau. Ia, taimi lava nei tele ina totoa ai foi ia tatou tele faamoemoe aemaise ia iu ona e fai sina umi. Ia peitai ane, ia o le fale o le Atua lea tatou te i ai, ia o le laumua foi o le Ekalesia i Samoa nei, e manatu lava po o le a tatou fesiitai i le taimi, ua i ai le fuafuaga e tatau ona ta le lima po o aa foi le lima, ia ua faamaea foi ia tatou tapenaga ma sauniga i lenei aso. Ia o lea e momoli atu ai ia agaga faafeiloai, ia aemaise foi ia paia fiafia mai o le susu mai, afio mai Ia, e muamua ia molimau ma lau atu molimau o le fanau a Tutuila, faifeau, ia mua mai, ona sosoo mai lea ma. Ia, lea ua neneno mai ia le faletua, ia faamuamua mai ia, e i ai la le tuu atu le avanoa nei i ao faalupega, ia o tatou faifeau foi i totonu nei, ia po o i ai lava se isi e tasi e faia sana molimau, ia susu mai, taimi lenei e fai ai loa ia lou maemaea, ia aua o lea e toe faalogo mai ia i ia sa ia apostle ia outou. Ia tala la avanoa i ao faalupega, susuga i faafeagaiga, taimi faapitoa lenei mo outou, faafetai. Guten Abend. Good evening. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise foi le faifeau ia Falepau. O Salesa Wright lou igoa, ou te faifeau i Fusi Safata ma Siumu. Ia ou te vaaia le sone la i Saute o Upolu. Ia outou silasila mai o lea e talavou le faifeau, o le uo mamae a le toeaina lea ua taoto mai. Ia na ou mafaufau lava e fai sau molimau ona e tele ia lau faafetai e fia fai i le uso ia Olive, ia na maua le avanoa e faatino ai ona toe taimi ia ma lona toe masina na matou mafuta i le galuega. Fai mai le Faataoto e 19 lona 16 lona fuaiupu e 9, A le tagata e fuafua, ae o le Atua e faatonutonu, a o ia foi na te faataunuu. The man plans his way, and the Lord directs, and he will fulfill. Sa faatonutonu folau le Atua i le soifuaga o le uso ia Olive Dean. Ia sa faapena foi ona taitai mai e le Atua i totonu o lana galuega. O au sa ou galue i vaa, o Olive Dean na muamua ia matou e seila Samoa. Sa galue la Olive ina ou talanoa lelei i matou faiaoga, ia aemaise ia o le fomai o lana uo mamae la o lo o sa nofo i uta i Alafua. O le tala la a le auvaega lea, o le 80 ma le 81 na seila ai Olive i vaa mumu ia na omai i inei a le Hamburg Sud, Tamaitai ma le Tausala Samoa, 81, 82, se taimi faapena. Ma o se tagata e matua le iloa sipela le ona, Ia na afaina le Tulafono i Panama. Panama e i ai le kanala lena e sau ai le vaa i le isi itu o Amerika, le Atalani aki mai i luga ave i luga o le mauga, ia ae aki mai i inei i le Pasefika ia tatou, pito lea i ai tatou. Ia ona ou matauina lea o le fualaau faasaina na aafia ai Oliver Dean, ia o pauta papae ia ma tamai kelu ia e taaalo ai Samoa i le taimi lenei o mea taalo. A o nofoaga ia sa matou galulue ai, e matua faaletonu le mafaufau o le tagata e tagofia ia tulaga. Ou te faafetai la i le Atua, ia ona o Lona aao taitai ma Lona aao fai vavega na aumai ai Oliver Dean i totonu o lana galuega, ae le i ola mai le lotu. Ou te iloa foi le influence a Teevao i le faletua, ia o se teine mataala i na taimi, ia le maua mai o se tagata e le foi lona loto i se galuega e tuu atu i ai e le Atua. Na ou masani ia Oliver Dean personally i le taimi o le 84 le 85, sa fai ai le matou lotu i Solosolo. Ou te iloa le i le susuga ia Pastor Samuelu pe sao au i le vaitaimi lena sa i ai i o i Vailoa le susuga i le faifeau, 84, 85 se taimi faapena. Na ou vaai ai la e paee lava le tagata maualuga lava. O lana lauga la na ou faalogo ai, fai mai a ou laitiiti, ou te fiafia e pue le isumu e faapenisini le tutu lea, seia oo ina mu ai le latou mukuka. Ia ona ou faapea lea, e ula tele le tagata lea ma lana talanoa, ia ae faafetai i le Atua na ou se au i le lalolagi, ou toe foi mai, a o Olive na toe tosoa mai au i totonu i lana sauniga lea na fai i le fale tifaga o Alfred Hunt Muliaga, ia i le 1996, 97. Ia ou te faafetai la i le Atua i lana auauna, ia o le tele ia o lauia na aumai i totonu e Olive. Ou te manatua ai le taimi lava lena o Fasalafa, ia o Alfred Hunt e ona le fale lena, ia o si au uo na ia Tanu, matou sa matou tafafao faatasi ma le faifeau i lena taimi, ia ma ou vaai ai i uiga o se evangelist, o se tagata talai e alofa faamaoni i ana uo. Ia, ou te talitonu foi e seasea maua e matou nei o faifeau le agaga lea, uma ona papatiso le tagata, spend lea o lona taimi i tagata faatoa papatiso, ae tuu le Ekalesia ia e ulavavale ai lava latou, ola le salamo ai. Ia, o faafetai ai la o se faataitaiga lelei, ia ona o le mafuaaga foi lena ua ou tulai atu ai, maua ai le avanoa e galue i lana galuega, soosootauau ma le uso ia Oliver Dean. He's a good leader, strong hearted, willful. Yeah, he never give up in any situation e confront ina le uso faifeau. Faamanuia le Atua i ona sauniga, tou susuga i feagaiga, i se feagaiga a le aiga, aiga na lua ma uo ma tau aiga, aemaise i latou malaga taumamao mai, uli-masao le faamoemoe toe sauniga o le uso faifeau. Guten Abend, o le good evening faa-Siamani. E masani ona ma talanoa ai ma le faifeau, o lana gagana e lelei tele lana gagana faa-Siamani i vaa sa i ai. Ia manuia le afiafi. Faafetai. Ou te tulai ma le ava tele ma le faaaloalo i luma o le Ekalesia le Atua i lenei afiafi. O paia ma sa o le a ou le oo i ai. Aumai paia o le Atua tatou te faatalofa ai ma feiloai ai i lenei afiafi, ona o le sauniga o le tama ia Pastor Olive T. Ae se i fai sau molimau laitiiti. Na ou mafaufau pe fai sou molimau, ae na ou toe faapea, e le toe foi mai Olive. Never. Ou te le toe molimauina foi ona uiga lelei. O le mafuaaga lea ua ou tu mai ai. Ua fai si leva, lauga atu loa ia Pastor Ripine, I mean President Ripine Rimoni i le matou ekalesia i Foaluga, Savaii. Mo lo outou silafia, o au o Vaimoana Faamausili Soti Tupai Faasalafa mai Foaluga, Ekalesia Aso Fitu lena i Foaluga na matou i ai. Lauga atu loa ia le Peresetene lea o Ripine Rimoni, ou fiafia lava o le a fai lau fesili. Fai loa lea o le lesona, fai atu loa, Ripine faamolemole lava o lata fesili, ua 17 tausaga o ma nonofo ma lou toalua, e le i lotu lava. E alu lava ia i lana ekalesia, alu foi au ia i le lotu Aso Fitu, e le i liliu lava. Faamolemole, a ua fai ma mea ma te misa ai Sapati uma le kiina o le TV. E ki e le tamaloa lea le TV ae sa i le Ekalesia Aso Fitu ona faaola le TV Sapati. Faamolemole ou te manaomia se fesoasoani leaga ua fai ma ma misa. Fai mai le tala a Ripine, ua e vaai i se aute ae e le i matala ae nofo ma faamatala. Na e tago lea faamatala faamalosi ona petale. O le a sau vaai i ai? E matala mai, e tutua foliga o le petale, e auleaga, ae a tuu lava le aute ia se i matala i lona taimi, e matala mai, e aulelei, e lamolemole, e matagofie. Fai mai loa lea, tuu le tamaloa ia e matamata lana TV i le Sapati ae o outou i le lotu. Okay, ou te le toe faalavelaveina la le faaaogaina o le TV. 1997, taunuu loa Pastor Olivia Dean ma le faletua ia Teevao i Foaluga. Ona fai loa lea o sauniga a le faifeau. E susu atu le faifeau, matou te nonofo i lalo i fala, e le i maea le matou falesa. Amata ona faagaoioi polokalame a le faifeau lenei. Fai lea o sauniga i le matou fale. A tatalo le faifeau, fai mai lana tatalo i le isi po, “Le Atua, ia e faamanuia lenei eleele.” Ua taunuu le tatalo lena a le faifeau lea. O le matou fanua, e leai se laau e le fua, o le ulu, o le fai, o le moli, tipolo, mago, whatever. So o se laau lava e ola ai e fua lava. Aisea? Tatalo lea. Ae oo foi i le sauniga, ua amata ua uma le falesa, fai loa le sauniga, ae valaaulia loa le matou aiga i se faifeau e le fia alu atu, e fia tama mamafa. Ou toe valaauliaina foi lea, ae fai mai, o outou. Ae ua ou tei i le faapea mai o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Olive i lena po, faafeiloai atu i le susuga ia Tupai Faasalafa. Ou tilotilo loa i tua faapea, ou tilotilo atu, ia la ua nofo mai le pito i tua o le falesa. O i ina na taunuu ai foi le valoaga lea na vavalo ai le Peresetene o Ripine Rimoni, ua matala mai le fugalaau, ua liua le tamaloa lea i le faifeau lea. Uma le lauga i le po muamua, fai mai si o matou aiga ia te au, o au o le a lotu Aso Fitu. Ou te le toe alu i le lotu Metotisi, o lau lotu lea. Ia sauni loa le papatisoga. Vivii lou loto faafetai i le Atua i galuega. Ua lua mea taunuu. Ua manuia le fanua, lea foi ua liua le tamaloa. Ia, ae te i foi ua faamanuiaina foi, tulou le malumalu o le Atua, ona maua ai loa lea o lau pepe. E fanau mai si au tama, ae fai mai le faifeau, o le igoa o le teine, o Salvadios Teevao. Ok, o le a le uiga o na upu Salvadios? Fai mai le faifeau, o le igoa faa... Ua ou le iloa po o le a le atunuu na tau o le faifeau. Lona uiga, salvation, o le faaolataga ua oo mai totonu o lou aiga. O viia le Alii, faafetai. Ia o le mea lena, ua faasolo ana polokalama ma ana sauniga, o atu le isi ulugalii. Fai mai le tala a Olive, o nanei le tatou au molimau, tofu le matafale ma lana pese, ma le latou pese. Tapena matou pese. E pepese atu si ulugalii na laiti ia talavou mai Tutuila. Pese loa le pese a le masani lava foi ona ou faalogologo i TV, leitio. E uma le pese i le matagofie ae tu i luga Olive faauma le lotu fai mai, o pese ia e le taliaina i totonu o le falesa. O pese ia faasalamausau. Seivagana ua outou evaeva, ia ona usu lea o tou pese. A la e i ai lava pese a le Ekalesia e tatau ona pese ai i i. O le isi Sapati, le i toe o atu le ulugalii lea. Na matou talanoa lea, fai atu i ai, sole, ia lea ua le toe omai le ulugalii talu ai lou ote. Ae fai mai le tala a Pastor Olive, o le mea a alii e fai ma fai le test. E test pe pasi. Ia lea ua test atu le ulugalii e le pasi. Meaning, e ese le mafuaaga na ala ai ona omai i le lotu. Ia, o uiga, o le tele o tala e fia faamatala i uiga o lenei faifeau. Ae leaga o le taimi. O le isi mea e le galo ia te au ia Pastor Olive, e alu ese Olive ma le matou Ekalesia i Fualuga, ua sa ona toe ofu pulepule se isi i falesa i le Sapati. Na o le ofu paepae lava e te ofu mai ai. Ma lana faamatalaga, ua tou vaai atu i isi Ekalesia la, o le mamalu ia o le o i le falesa ma le ofu paepae. E oo mai lava la i le taimi nei, a ta le Sapati, ofu papae uma le Ekalesia i Fualuga. Talu ai, faifeau lea ma le anoanoai o mea ou te fia molimau ai, peitai, ou te usitai i le taimi. Ia, ae ou te manatua foi lenei faifeau i ana lauga e le galo. A lauga atu la se isi faifeau ia te au, ou te nofo ma faatusatusa lauga, pe sao ea ia lauga e lauga mai faifeau, leaga o lea ua ou malamalama i le lauga a Olive. Ia, o si au tala lena, molimau atu ai i uiga o lenei faifeau. Ae ua ou manatua ai lava le Tusi Paia, e tagi atu ia Mareta ma Maria, ae fai mai lava Iesu, aua, aua le fetagisi. O la e a? O la e moe Lasalo. Ia o le mea lena ua moi lava e tagi le loto, ia ae fiafia lou loto o lo o ua malolo Pastor Olive Dean, o lo o moe faatali le afio mai o Iesu. Ia tatou feiloai ai i ina. E le faaletonu le fesili, feiloai i lagi ma le ola e faavavau ma le faaaloalo tele lava. Manuia le taitai sauniga, ia faapea foi le aufaigaluega galulue a le Atua i fatafaitaulaga e fia ua i totonu o Lona malumalu. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ua faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le aso, le susu mai o le aufaigaluega i luga o le fata o le Atua i lenei itula o le afiafi. Ou te tu ai i le ava ma le faaaloalo tele i le mamalu o le aofia. Ia, e faatalofa atu foi i le tatou aiga na lua, Ae faapitoa le faafeiloaiga ma le faamaisega i le tina ia Teevao ma le nai ona alo. Ua ou tu atu e fai au ma sui o le matou aumalaga mai le Misiona Amerika Samoa, fai ma sui o le susuga i le Peresetene ia Pastor Tui ma le faletua aemaise foi ia susuga i faafeagaiga na matou malaga mai e molimauina ia toe aso o le susuga ia Pastor Olive. O Pastor Olive e le toe tau faailo e le toe tau selu foi i le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi. O se tasi ua iloga lana tautua i le galuega i le Misiona Samoa. Ia, ae ua ou tulai atu ona e faapitoa o le sasi sa tu i le galuega i Amerika Samoa, ua matou omai e molimau lona aso, ia ma faafetaia foi le galuega a le auauna a le Atua. O au ou te sau mai Savaii, ia, o Sagone, o Fualuga lea na talanoa atu ai le tina ia Moana lea faatoa uma nei atu lava, o i ina sa matou feiloai ai ma le susuga ia Pastor Oliver Dean. A o i ai i le aoga i Fulutone sa ou malaga mai ma ou agai atu i Savaii, o i la i Fualuga e masani ona ou lotu mai ai ona e leai se lotu i le matou nuu. Ae ou te sau la o le taimi tonu lea o lea e galue ai le susuga ia Pastor Olive ia ma Teevao ma nai ona alo, a o laiti lava le auvaega ia. O i ina sa ou vaai ai i le galuega a le tagata nei o Pastor Olive, e le o se tagata faigofie, o se tagata iloga o le galuega a le Atua. E ala fai lau tala ona o le toatele ia o tagata o le matou nuu na papatiso ia Olive, ae toe omai loa Olive, ia o la e taape ai lava tagata na o le matou nuu. Se taimi ona matou toe talanoa lea, ona ua i ai le agaga o nisi o nei tagata sa papatiso ia Olive e toe faatu le lotu i le matou nuu. Ia, tatalo mai, ia masalo lenei tausaga o le a tupu ai se mea faapena ona o le galuega sa lulu le fatu e le susuga a Pastor Olive. Ae o le susuga a Olive sa matou toe galulue ina ua foi mai ma galulue i Amerika Samoa, ia na tofi ai le susuga a Pastor Olive e taitai le galuega i Amerika Samoa. Ma o i ina sa matou toe galulue ai ma le susuga a Olive, ia a avea o ia ma taitai o le Matagaluega, ia a o ou galue i le galuega faasalalau. Tele foi le sao o le susuga a Pastor Olive ia ma nisi sa faapena foi ona papatisoina i le taimi o Olive. Ou te iloa o le tele o latou e fia malaga mai e molimau ona e i ai nisi iloga o le Ekalesia sa papatiso ona o le galuega a Pastor Olive. Ia, e tele le sao o le susuga a Pastor Olive. E i ai le mea na ou fia talanoa ai lava Moana, o le taimi lea sa matou i ai i Savaii, sa ou sau ai i le 2000, pei lava 2000, le 1999 na ou sau ai i lau practicum. A o la la e fai le practicum a le uso lea Sinapi ia Olive. O le mea sa ou molimauina i le taimi lena, e i ai le taavale foi lea sa mai Tutuila ia Tanu, o le truck foi lea paepae lea. O le taavale lena e oo mai i le taimi nei e le i i ai se isi salega ua muli ai le taavale lena a Olive. Leaga le faifeau e aveave saosaoa tele. Ia ae sau lea, o le mea lea na ou manatua, ona e sau le alii lea o Sinapi, sa nofo ia Olive, ua pei e ia aga o le alii lea o Sinapi o aga a Olive. Ona o Olive e le o se tagata foi lea e popole ai i se isi. He is a real man of God. He doesn't fear anyone. So o le ituaiga tagata lena, o ituaiga tagata e kolegi e kaka lea o Olive, o tagata e le fefe, ona o lana ia na trait ma lana character, ou te iloa, ia, sa alai ona faamanuia ai le Atua i lana meaalofa o le faaevagalia. E le fefe i se isi, e le fefe e tautala i le mea moni. Ma ou te talitonu o uiga na o le faifeau, ia, e unique ai ia Susuga Olive i lana character. Ia, ona ou te manao e faaiu lau molimau, sa ma feiloai ma Susuga Olive i le taimi mulimuli lava ina ua ou malaga atu i Papua New Guinea i le PNG for Christ. Na foi nei, na tolo le alu a le vaa ona o le tuai ona ou alu i totonu o le vaalele. Ua taofi uma le vaa talu ai ua ou alu atu ma finau ma le fafine palagi lena sa i le counter, ona ua tea mamao le taimi, ae na taofiofi au e le fafine e oo mai i le taimi nei ou te le iloa po o le a le mea na taofi ai au e le fafine. 30 minute o delay le vaa ona o au. Ae ou alu atu i totonu i lou stress lea i le malaga, a o la e smile mai le tagata lea o Olive la e nofo mai totonu o le vaa. Ma te malaga faatasi i Papua New Guinea e alu e alu i o i le e alu ia i Bougainville i le mea sa lauga ai, ia ae alu au i Goroka i le mea sa ou lauga ai i le PNG for Christ. Na ou alu atu i le aso lena e ona o le eseese o aso, ua vave ona book lau hotel, ia ua alu atu loa ou sitaka i o e le ua leai se avanoa o le hotel, ae o le hotel tonu lava lena e nofo ai Olive. Ia ae fai mai Pastor, ta o ta nofo i lou potu. Ia na ma nonofo ai ma le susuga ia Olive i ina, matou mafuta ai ma nai ona grandchildren la i Papua New Guinea, ou te iloa lea e i i. And that was the last time I met him. We met on the road in doing the Lord's work. Ma na ou iloa le susuga ia Olive e le i toe atoatoa lona malosi. But I was so amazed with the passion. Tiga le mai, tiga le tigaina, ae le i faapea na faafiti ai Olive i lona valaauina e alu e lauga le talalelei. And I'm pretty sure that's his last, one of his last great evangelistic work i lona galuega, i lana galuega ma lana auaunaga faale faaevangelia ae le i malolo. Viia le Atua. Faafetai le Atua i se auauna sa ia aumaia le susuga Pastor Olive, ma ou te molimau ai i lenei itula, o se tagata tauaogaina i le galuega a le Atua, o se tagata tauaogaina i le galuega a le Atua. And today I am so blessed to testify before God and before all of us o se olaga tauaogaina, o se olaga taua i luma o le Atua, o se olaga e taua i le molimau ma le maimoa a tagata o le Ekalesia a le Atua. Ma ou te tatalo, ia avea Olive o se tasi e lului ai ia tama fanau o le galuega, e le gata i le misiona i Samoa, ae faapea foi le misiona i Amerika Samoa. We need more Olives. We need more evangelists to push forward the word of God, the work of God. E manaomia ni tagata e pei o Olive e tutū, e le fefe, e lauga le upu a le Atua, tusa po o le a le mea e tupu. Faaiu ai se tautalaga i lenei afiafi ma se molimau faaaloalo ou te valaau atu ai ma le faaaloalo i le fetalaiga a Leasi, ia, lau susuga i le faletua Teevao ma le mamalu o le tatou aiga na lua. Ia, ua savalivali mai le susuga i le Peresetene ma le faletua, ia, aemaise foi le aufaigaluega i Amerika Samoa e pele ia i latou le susuga ia Pasa Olive le galuega, ia, e molimoli atu ai lo latou alofa nei. Valaau atu lau susuga Leasi faamolemole, ia mo le faaleoina o le tatou meaalofa. Faafetai. Tulai atu i le ava ma le faaaloalo e tau ai solituina ai le paia ma le mamalu o le tapuaiga. Faatulou atu i le susu mai o le aufaigaluega totofi a le Atua aemaise le ua faifai mai le aso. Le ua saunoa atu le susuga i le au tusitusi o le Misiona Amerika Samoa, ia ua ou taofi, ia e le toe oo i ai sa matou faamatalaga. O le ala o lou tulai le aso, ia fai ma fofoga taumolimoli o le susu mai o le susuga i le Peresetene, aemaise foi o le faletua, tainane le susu mai o le susuga i le au tusitusi o le Misiona Amerika Samoa, lea foi e susu mai susuga i feagaiga o i latou ua tusi matuaina le saofaiga a le aufaigaluega. O le mamalu lava lea o le Misiona i Amerika Samoa i le Falesefulu ma le Manuatele. A o lupelele foi i le mea o lo o afio ai le Pule faitasi o le motu, aemaise foi o le nofo a Sao, le nofo a Pule ma le mamalu i le Tualauta. Ua ou manatu i lenei aso ma lenei taeao i le galiuga lua, o lea ua tatou feiloai i le fusialo ma le loimata ma le loifofoga pau ona o le valaau paia a le Atua, ia, i le toa manumanu o le talalelei le susuga ia Pastor Olive. O le upu moni, E le itiiti le sao o le susuga a Olive ma si ona faletua i le galuega i Amerika Samoa a o taumafai mai. Ma o le ala foi lena e le mafai lava ona galo tae na ia Tua i le mafutaga a le misiona i Amerika Samoa ina ua avea ma misiona ma le fesaga'iga ma le susuga a Pastor Olive ma si ona faletua seia oo lava ina valaau i ai le Atua. Lea ua saunoa atu le susuga o le Failautusi, o le toa lava o le talalelei. Na ou taofi lea i le aso, ne i umi naua sau faamatalaga. Lau susuga le faletua aemaise o le paia o aiga tetele i ona itu taulagi, aemaise foi o le sasao mai o le paia o le sauniga, mamalu o le aufaigaluega ma e fuaifai mai. Lea ua outou silasila i le laulaau ua saunia e le faletua o le susuga i le Peresetene, ia aemaise o faletua ma le mamalu o le misiona. Ia, lea foi ua uma ona momoli atu le laulaau, ia, i le teutusi e $500. Ia, ona faauma lea o matou upu i lenei afiafi. Ua tauaao le susuga i le Peresetene aemaise o le mamalu o le aufaigaluega ma le misiona i Amerika Samoa. Ia, lau susuga i le faletua, lea o le a tuu atu i ou aao, leaga o le numera a le Atua o le 7, 7 nai afe lea ua tapena e le susuga i le Peresetene, ia, ma le mamalu o le tatou misiona mai Amerika Samoa, ia, aua toe taimi ma peau faamavae o le tatou tama ia Olive. Manuia tele le mamalu o le aufaigaluega, faafetai mo lo matou avanoa. Ia, faamaise foi le Atua i le faletua, aemaise o le mamalu o tatou ua fuaifai mai i le aso tatou te molimauina, ia, sauniga amata o le tatou tama. Manuia le sauniga. E lelei le Alii i taimi uma. God is good all the time. Le viiga lea o lenei aso. Mo le silafia e lenei malu, susuga i Taitai, aemaise foi le nofo a too o le sauniga o le aso fiafia o le tama ia Olive. O au o Epati Setefano, o le brother-in-law, o le uso tau le Tulafono o le faifeau lea ua taoto i i. E uso ma taitoalua. E matua la lou toalua, ua faaiu foi i lagi lana folauga, ae laitiiti Teevao. Ua ou fia molimau lava, aua o lea na ma galulue i totonu o le aiga e tasi. O lou toalua, sa fai e le latou uso i le latou tina, o le uso i le tina o le latou tama, na vavae ese, a o latou ia na feola faatasi. O lona uiga la le manatu, o le tele ia o le sao o Olive i le atiae o lo matou aiga. Uso uma o Teevao na latou mafuta ma ona tuagane ma latou fanau, fai le galuega lea a Olive, faatonu tamaiti, faasao tamaiti, tele ia. Pei o le galuega lea e fai. Ou manatua ai lava lea o le upu a Iesu na fai atu i lona ausoo, ia outou o, papatiso atu i le suafa o le Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia. Ou te ia te outou i aso uma, E oo lava i le gataaga o le lalolagi. Ese lou fiafia. Ma uso foi ma galue i Faala i Palauli le 1991. Ae o atu si avaega lea o i o i Faluga i le 1997. Uma Faluga o mai i Lano. Ia uma Lano mai nei o i Tutuila. Mai Tutuila mai toeitiiti afia Sefulunuu i nei Upolu sa galulue ai. Lea ua uma nei lona ola ua i totonu o le Ofisa Autu o le lotu. O lagona lea o le loto faafetai i le Atua o tagata sa faaaogaina e le Atua lona soifua ma le ola. O le tele ia o meaalofa, o le tele ia o taleni, o le tele ia o tomai ma agavaa i lenei tama. O le isi aso na ma o i lana taavale, lana pikiapu. Ua nofo ma sosoo le jesi o le taavale, ua umi lava. Fai atu, sole, se ese lava lau taavale, ua umi ese lava lau taavale mai le tele o taavale. O mafaufauga a tagata e ai lava le mea tonu e tau o le faatuatua. O le faatuatua o le faalagolago o le mea ua faamoemoe i ai, le mautinoa o le mea e le vaai. Pe le i i ai lava ni taavale faapena, a fai lava o le le mea na te iloa e maua lava lana taavale faapena. O le faatuatua, e galue ma le faatuatua. O le tele foi o taimi a ma talanoa, e talanoa lava ma lona faatuatua. O le mea lea e faapea faapea. Na galue lava lea ma lona manatu e taunuu lava. Lea ua manaia le molimau faa-Falalo i Falalo i le la galuega lea sa galue ai, matou, a o matou i Savaii maua i Faala i Palauli i le Ekalesia EFKS, a o la e galulue mai laua i le itu o le motu, oo mai i Lano, faapena lava lea. Tagata atiae i mea lelei. Ua matua manaia, e talitonu le isi lea auauna aoga. Ua na lulu le saito i le tele o aulotu ma ekalesia, o tupulaga foi lalovaoa a le atunuu, aemaise le ekalesia lea Aso Fitu o le Toe Afio Mai. Tele lana galuega na fai ai i tupulaga, aemaise foi le faaaogaina o le ekalesia. Ina ua gasegase le tama, ma talanoa ma alu atu ia Tevaga matou talatalanoa i a matou foi faalavelave. Ia, e le ono oo se taimi e faamalolo ai e le Ekalesia le ua mai si toeaina, seia oo lava ina vane foi ua aveese lona aao. Mai lea la e alu ua ata mai, fai atu, o le a se tala mai? Mai la e fai lana galuega i o la e alu e fai le faamanatuga a le isi aulotu ma tapuaiga. Fai atu, sole, ua taunuu ea le upu lea na faatomua mai e le aufaigaluega. Amoia lea auauna e maua mai lana matai o lo o faapea ona fai. Tatou mautinoa, tatou malamalama, so o se auauna e faatuatua ma fai le finagalo o Iesu e pei ona fai mai Iesu, o le taunuuga. E mautinoa pau lava le upu, afio maia, maliu mai. Se a le mea e te tu ai i fafo? Ua avanoa. Maliu mai i totonu ua uma ona teuteu le fale. Upu na, o le taunuuga lena o le auauna lelei ma le faamaoni, auauna lelei ia ma le faamaoni, ua ulufale mai le fiafia o lou alii. Le taumate e le fia vivii e se isi se tagata, ae o mea ua mautinoa ma vaai ai mata ma faalogo ai taliga lea pei ona tatou molimauina, a o le soifua ma le ola uma sa i aao o Iesu. Lea lava na galue ma le talitonu ma le faatuatua e faia e le Atua mea silisili. Ia lea ua maliu lava, o la e i luga o le galuega. Faafetai i le Atua mo lenei auauna taua ma le aoga i totonu o le matou aiga, i totonu o le Ekalesia ma le Talalelei, i totonu o le atunuu. Faafetai foi i aiga ma matua mo lo outou taulaga soifua, fai ma viiga o le Atua, aua ne i fai mo i tatou le viiga. Tatou faafetai i le Atua mo se atalii ua faapea ona ia foai mai, ua faaaoga lona ola, faamaumau lona ola. Na Iesu, faamaumau lo outou ola na o au ma le talalelei. Aua a outou faamaumau le lalolagi, maumau, e uma moi ai lava. A outou faamaumau ona o toe maua, Olive, alu lou malaga. Ua i aao o le Atua lou malaga. Ua e foai lou ola mo le Alii, ia sauni e feiloai ma lou Matai. Ia viia pea le Atua, ia tumau le viiga, le Atua le viiga, le i maso uma e o le faavavau. Faafetai i le Susuga i le Taitai mo le avanoa. aemaise foi o outou susuga i le aufaigaluega, le au mautofi o le tapuaiga, aemaise o lenei malu faamanuia tele atu le aso fiafia o susuga i faifeau ia Pastor Oliver Dean, agalelei le Atua. Amene. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei itula afiafi. Ia maua pea le soifua i a outou susuga i alii, faafeagaiga, le au taitai i lenei itula afiafi, faapea foi le mamalu o le Ekalesia ma aiga na lua, ae faapea foi susuga i faafeagaiga malolo ua susu mai e molimauina le aso o si o matou uso. A ou nofo mai lalo i o, matuai confuse lava lou mafaufau. O le uiga o lau faamatalaga, a ou tusia se tusi e faatatau i lou uso lea, e emo lava faapea le ma fiafia. O le ala lena ua confuse ai lou mafaufau. E tele story ou te fia talaina, ae ua ou le iloa po o le a le story e tala o le uso lea. O lea e i ai le matou uso matua atu, i le aso a taeao o le a tou faafofoga ai i le full story a le tama a le susuga i le faifeau po o si o matou uso. O au, e loga lima i le fanauga. Ae tasi lava le story, ona ou te manumanu i le taimi. A outou toe fia mananao la i nisi story mai ia te au, tatou talanoa i fafo o le faapaologa. Ae pau lava le story lea ou te manatua o lea o le a tala atu i le itula afiafi lenei, i taimi o matou laiti, o le uso lea pei ona taua e le susuga i le faafeagaiga na muamua mai, e matua malosi lava i le ava. Pe inu mai le Aso Sa e tau i le Aso Sa, e te vaai lava la e le moe le uso. Leai e moi lau tala ne i te i ua faapea, tulou le manumalo o le Atua. E i ai le isi afiafi na sau ai le uso maua mai au, o au la, na o au lava e talitonuina e se tasi o tama o le matou aiga e fai o latou tupe foi ia e mafai ona loan atu i tagata. Na o au lava aua e sau lava lou tina ma faapea mai, Son, alu i le toeaina lea o le tatou aiga e aumai se tupe se i fai ai lenei ma lena. Ua silafia la ma iloa lelei lava e le uso lea, na o au lava e mamulu mai ai le tupe a le toeaina lea. Sau loa fai mai, uso, sau. Alu ia i le toeaina, ou te le taua le suafa ne i te i ua outou o e vaai le toeaina e aumai ai ni tou loan. Fai mai le uso, son, uso, sau e alu i le toeaina lea, aumai se tupe se i faaaoga e si ou uso e fai ai lau faalavelave. Ou te iloa le faalavelave, o le a? O le vailima. Ou alu atu loa, ua ou tagi ma ou alu foi lea ua matuai ou fefe lava. Ua ou alu atu ua ou saofai i lalo o le mago aua e i ai mago tetele la i o, ua ou le alu i le fale o le aiga ua ou saofai i lalo o le mago. O le taimi muamua foi lea, pe po o le 40, ua faatoa ou valaau atu ai i le Atua, le Atua e, faamolemole, o le a lou finagalo? Ou te alu e fai le manaoga o le uso, pe ou te toe foi i le uso e fai ai sau pepelo. Ia, o se lesona mo tatou, mafaufau, mafaufau loloto lava le tagata ia. Ona ou faapea lea, ou tatalo i le Alii ma faapea, a ou alu i o e aumai le tupe, o ai e blame? E blame au e lou tina e sasa au, ae le totogia e le uso lea le tupe, aua e le iloa po o fea e aumai ai le tupe. Ona ou alu atu lea, ona ou tatalo ona ou toe foi lea i le uso, brother, uso, fai mai le toeaina, e leai ma se tupe ua uma ona teu, o le pepelo le mea na ou faia, ae ou te talitonu e faamagalo au e le Alii ona ia ou ola. Aua ua le, na fasi lava au i le afiafi lena e le uso, ia ae uma ona fasi ona toe sau le fai mai, faafetai ua faataunuu lau galuega, ia a o le fasi lena, e foliga mai e te le i alu i le toeaina. E iloa uma mea e fai, ou te le iloa po o fea, po o ai na maua ai ou te le i oo i le toeaina. Ae tele isi story, ou te manumanu i le taimi. Ae a ou tala atu isi story, e le toe, e le omai i luga le matou aiga lea e fia omai. Ae faamolemole le tatou aiga, a ou savali atu i lalo, susu mai le isi i luga, e alu le taimi, aua le... A o lau molimau lena i lenei itula afiafi i le uso, ae tele tala. Manuia lau malaga brother. A na leai nei lau afafine ma Falepau ua o e fai le galuega, ia o au e fai ma ou sui, a o lea o le a ou tapuai atu. Aua a leai foi se au tapuai, o lea o le a ma toalua ma le sao o le tatou aiga, ia ma e vaai le tatou aiga. Ia faafetai. Faatalofa atu i le taitai o le sauniga, alo o le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, faatalofa atu i le faletua ia Teevao, aemaise le nofo a alo, susuga i le faafeagaiga ia Falepau ia ma le faletua ia Bradley. Ia faatalofa atu i le aiga paia o le Atua, talofa lava. Ia, o le aso lenei o le aso fiafia o lo tatou aiga. Ia, o lou igoa o Malaemalo Pale Lavea, ia e sau mai le nuu lea o Afega, nuu faigata lava. Ia, o lo o aumau i Melepone, Ausetalia. Fetaui tonu lava le tapena mai o le faigamalaga, ia ae malolo loa ia lou uso faifeau po o se auauna faifeau ia Pastor Olive Tin. Taimi mulimuli na ma feiloai ai ma le auauna na malaga atu i le tausaga lea na i le fono a le Ekalesia i Melepone na valaaulia mai ai le ofisa. Ou te i lava i le aso ae vili mai luga i Sini. Ia, fai mai, sau e faatali au e momoli au i o i le camp tele a le Melepone. Ia, faatoa ma toe feiloai lava lena ma le faifeau. Ou fai atu lea i ai, e valaaulia oe ae alu atu fua au e faatali oe. Ia, o uiga lava nei o lenei faifeau. Mafana le mafutaga, ia e valaau atu lava ou te sau e fesoasoani i le galuega faa-follow up. Tele ia Ekalesia sa matou faatuina, ma na ou maua mai ai foi se mea taua i lenei tagata faifeau ia Olive i le lototele ma le tautala sao ma aumaia se faamanatu ia te au, ia lea lava ou te faia i le taimi nei. Viia le Atua. O le na ou alu lava momoli le faifeau i le camp, le mamao ia o le mea na fai ai. Ia, ae na ma o lava momoli ma pue ai ma ata mulimuli lava lena na pue. Ia viia le Atua. Ae o se tala ou te fia aumaia e molimau ai i le agai atu i sauniga tetele a le Ekalesia, amata mai i Fusi, agai atu i Fasitootai, faasolo mai agai atu i Saleaaumua, ia, sa taumulimuli lava. Tele se faataitaiga o lenei faifeau, o le uso, o le uo ia te au ma lou olaga. Viia le Atua. O le mea e le galo ia te au, o le matou sauniga na fai i Matautu Falealili. Tou silafia le tina ia Eleni ma si ana tama ia Tavau, ia na faatu ai le faleie, matou nonofo ai i le faiga o le sauniga lea. E faailoga ai lava lou atalii lona lua sa papatisoina e le susuga i le faafeagaiga. E le gata ina alu e fesoasoani, ae alu lava ma ave ma le fanau e papatiso ai. I ina foi na toe faatuina mai ai le Ekalesia i Sapunaoa, ona o nisi o matai o le nuu o Salesatele na tuu e oo i ai sauaga ma tulaga faapena, ae le i mafai ona nofo lenei faifeau. Tulai matou faia talosaga ma matou agai e fai lenei galuega. O le isi mea e le galo i ai le faifeau lenei, pe ai pe le ai, ia, e ave lava matou. Ae a uma le sauniga, ua matou fia omai matou taitoalua, Ae tosotoso lava se i ta le 11 i le po, faatoa kiliva matou i o matou aiga. E ese lava le agaga o lenei tagata, ma ou te faafetai i le Atua. Sa papatisoina foi e Olive ia lou afafine matua i o i Matatufu, sauniga sa faia ai. Ia e le galo ia te au. Ma o le a lava le mai o fita ma faigata, e tulai lava lana auauna e fai le galuega. O le isi mea malie, e faafefe lava matou a lenei faifeau i le alu o lana taavale. O au e te pugou lava ma ou te le ea i luga i le taimi e alu ai le matou taavale i tua i Falealili. O le matuai saosaoa le alu o le taavale. Pau lava lau tatalo, le Atua ia faataunuu manuia ma ia ou toe oo mai i lou aiga. A o le olaga sikaili la lea pei o le taimi nei lea na molimau ai nei, ia na fai ai lava e matou. Faafetai na ou vili mai nei ia Fenika, ia o lea foi e i inei Fenika, o le nai o matou uso faifeau, ia matou feiloai i lenei galuega. Ia faafetai, faafetai tele lava Olive, tele lou sao, tele tatoagaga na maua, tele fetu o lou pale, ia ae faapena foi o lea o lo o ou taumafai lava ina ia ou ola i faataitaiga sa e faia. Faamanuia mai le Atua i le faletua ia Teevao, maua lou malosi, aemaise foi o lea ua tulai mai le Falepau. Ia o le faiga o Falepau ia i le taimi o matou i ai, ia, sa auā lava ma fai i ai le tala ia Falepau. Ae faafetai o lea ua maua lona soa i le galuega a le Atua. Faafetai atu foi i aiga uma, o uso ma tuafafine o le auauna ona o lana galuega. Ia, o lau faamatalaga lea i lenei afiafi, faamanuia tele lava toe taimi ma toe aso a taeao o le auauna ia Olive. Faafetai. Ua ou tulai atu i lou ava lava ma lou faaaloalo, susu ai susuga i faafeagaiga o auauna a le Atua. Ua ou manatu ou te le mafai ona ou nofonofo ae faasoa atu pea se mea sili ona aoga. It's a living memory ia te au le auauna lea a le Atua, ma o le ala lea o lou tulai atu. O le ina ua logo atu ua ou maua le tala ua maliu le faifeau, na ou iloa lava, I knew e tatau ona ou sau, e tatau ona ou malaga mai e spend le taimi se i fai e honour ina le aso o le faifeau. Ma o le ala lea na ma fai loa le ma tonu ma si ou uso, nai ou uso tatou o i Samoa e molimauina leaga o se auauna e ese le, he is an unforgettable servant of God i lana ia auaunaga. I le tausaga e 2009 e oo i le 2010, sa ma galulue ai ma le faifeau lenei. O le uiga o lau tala, lea e silafia e le faletua ia Teevao. O faifeau nei e le mafai ona aveesea i lou mafaufau. They are living memories ia te au ia ma lau auaunaga i le Atua. Pastor Willie Solofa, Pastor Paulo Pelenato, ua malolo i tuugamau. Faapea le susuga i le faifeau, Pastor Olive. Ma e oo foi i si au faifeau ia Pastor Leva. Ae ua ou tulai atu la, o Pastor Olive e moni lelei ia molimau ia ua mavae atu. He's a tough faifeau. I le taimi na ua na iloa lelei lava, o le matou, o le singing, singing is one of my passion. Ma e faaali ai foi i ina lona fia tama foi lea, sa pei la o le galuega i Saleaaumua i le 2009 i le 2010. Sa na pasia ai loa e le Ekalesia i Saleaaumua, o le a susu atu le faifeau e na te faia le galuega evangelistic service seminar i Saleaaumua. Ma na faataunuu, sa faataunuu lava ma talia lava ina ia alu atu lava ona o lou manao lava, tatau lava o lou proud ia lenei faifeau. He speaks his mind out. E le mafai ona taofia se mea. A i ai lava se mea e faaletonu, he speaks it out. I le mafutaga la i le taimi o sauniga ia, 2009 i le 2010, e toa-52 ia tagata papatiso. Ou te iloa o lea e silafia e le faletua ia Teevao. 52 tagata papatiso. Mai lena taimi, ina ua fetaui ma fetaui pea, o le fesili lava lea a le faifeau, ua a mai le tou ekalesia, o i ai lava tagata? Fai atu, e, ua e leaga, ua fai lava ma lea mai. Leaga, leaga na foi faafailele, leaga nature, leaga nature. Which is e sao lelei le faifeau. O a mai le isi aiga lea, pei o aiga na e sili ona fight lava le faifeau e faatumau le aiga lea mai Tiavea. O se pei o tasi na aiga o se uo mamae i le faifeau. Yeah, but unfortunately ua le mafai ona e oo mai lava i le aso. Ae pei la o ni mea, o se tasi lena vaega taua, ma o le faifeau, i le matou mafutaga foi lea faa i mea ia o sauniga, pei ona Pastor Willie ma le susuga ia Pastor Paulo Pelenato a o soifua mai. E a foi e na ona manao lava i se pese, e oo la i le sauniga lea o le a foi o le papatisoga. O le tafi lava na oo lava i le vaega o le a fai pese. Na, e le faapea mai, sauni mai se pese faamolemole. Na ona flow flow lava o lana saunoaga foi lea, pese. Ia fai mai la lana faatonu, lona manaoga lea, la ua leva ona steady atu au ma le aufaipese. Ma o uiga, o tough, uiga tough na o le faifeau, e faigata lava ona faagalo, e faigata ona faagalo. O se, ou te faafetai ai foi i i foi i Laulii, ae e proud foi le faifeau pe a matou te i ua fai mai, tau ina outou o atu ma le aufaipese ma lau fanau e usu, o au lea e faia au sauniga i Laulii. Ou atu, oi ia, se i tilotilo lava i ai, ma e tatau ona o atu. Ia ona matou o lava lea. Ae a introduce foi la pei e le faifeau ia i le matou nuu i Laulii, ia pei o le aufaipese foi lele, it's like we are the best trio i le lalolagi atoa pe a introduce e le faifeau. He's proud of us ma le auaunaga foi. Ia, o se faamatalaga lea po o se ua ou manatu ou te le tuua i lalo, ae ia le auaunaga e ese le taua ia te au o le auaunaga a le faifeau ma lona loto toa tele. Ia amuia ia, amuia ia ua malolo e faatali ai lona alii i le taeao o le a tatou feiloai ai ma lana auauna. Faafetai mo le avanoa i le Susuga i le Taitai o le Sauniga. Ia, e lelei le Atua, taimi uma lava. E momoli lava le faafetai i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga faapea foi le vasega o le aufaigaluega i le avanoa foi ua tuuina mai. Ia aua foi molimau e le gata i le aiga o faifeau, ia Olo ma Gafa, ia a o uo foi mai ma masani e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma le mamalu aua le afifio paia o aiga e lua, faapea foi le Olo ma Gafa, ia uo mai masani aemaise lava o le paia maualuga i le aufaigaluega. Peitai, nofo ai o matamata mai le gasolosolo mai o au molimau. Tele. O au foi le isi e tatau ona fai sau molimau. Ona o molimau uma ia ou te faalogologo mai o lea e fai, e molimau i le taimi i luma mai, ua matua Olive, ua faifeau Olive. A o lau molimau, o tua atu, taimi o ma laiti ma Olive. Ou te manatua na ma masani ma Olive o sau faigaluega i Molesi, 1977, 77. Ia e i ai la le lou tausaga mai Savaii sa nofo i Alafua i le aiga o Pii ma si vaega lea o Olive ma o Ka. Mai le matou faatasi a Morris, a te o se aso Faraile, mai ta o ta eva i gauta le mea lea ou te i ai. E mao loa lea, na taiga ia Setefano. Ma o atu la, e i ai ma le tama lea o Olive, ia ma nai ona uso ia Laulia po o Kaki, ma te le masani. A o le isi loa aso, sole o gā te lua faigaluega i galuega mamafa, tulou lava. Taimi na o le vaa mo le isi o le MR e lau le popo i Savaii, lau mai Savaii mai i. Ma Olive, aua te alu fua i faigaluega sau ka o ka toalua i lau galuega lea i ai. Ia au lea. Ua ua vaiaso ma o le galuega la Olive sa i ai e o ma le tamaloa pisikoa i Ga'amaso, e o le Suzuki, e o e ao mo mea o faamoega foi o manu o le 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 hani foi la laumeli, la galuega. O le matou lua loa. Ua manaia la le ma faigaluega faatasi ma Olive. Ma mafuta ia ua fai ma ua uso savali i le tausaga mai. Se i oo mai loa i le isi aso ma te omai, ua matala ese fanua atu ma ona Anitela, Anitele pa e pa i le laumua foi la le aoga lea i Alofua, le USP. Faasolo mai loa i autafa, autafa la le matou fale fai lago ai la ua taape 10 e tolu. Ia o le atu la sele ma se fuga fai ma galuega ma Olivia ma tietie mai o i Alafua agai i le isi latou fale sa i Motootua. Mamao mai ia, o le tala sao, o le maomaiga ma Olive i le isi afiafi ma tietie ma 10. La e matua vavao lava le pisapisao o le faile a le vaea la e fai ia siva ma le fiafiaga. A la e foi vevela atu lava sauniga a le la e fai e toeaiina o le Ativale Mulitalo, sauniga i Lalovaea. Matou loa ma matamata mo malamalama foi mo aka la e ma te mautilo mai. Ia ma le isi tama sa tutu i fafo na Petelo tamaitiʻo e matou. Ma moli so le manaia sao ata le matamata. La ko le tupua aulo, la e faamatala vaega e fa e tupua. A e sao lava le ata le matamata pe ana faapea e faataga e Lotelo, e le faasa se isi. E taga so o se tagata leaga o au, o se Falatiu. O au ou te loto Aso Fitu, o matua na matua loto Aso Fitu la e tu i Falatiu. Sivagila ma Sami, o Sivagila i lo Sami Sivagila ma Saipeki. O la la ou te sau i o, la te malamalama lelei lava i le loto Aso Fitu. E leai e le faasa e ulufua uma lava tagata e fia matamata. Fai atu Olive, a tua ko matamata e le faasaga. Ae se, te aua Olive sa loto pope. E le loto Aso Fitu. E le faasa tatou. Fai atu o, e le faasa e ua mai matou matamata. Na oo faai ia au ia ma te iloga le toatele o tagata sa matamata ma faalogologo i ia sauniga. Na matua lagona le taua ma le ootia o le feau, faamatalaga o Malo ia na tupu mai le tupua lea. I le 1974, 75, 76, ia, ou toe alu loa i le matou aiga, ma le toe feiloai lava ma le uso. Na ou faalogo mai pe a o se mea o le 81, ua lotu lava Olive ma ou o i fafo. Faatoa matou feiloai ma Olive i le tausaga na tea atu nei i Apia i le fale faamasinoga i le latou mataupu a latou aiga i Faleatiu i le resitala. Faatoa vaai atu ai, o la e tau toso atu i totonu o tagata la e te masani o Olive. A o la foi ou te alu atu i lau afioga. Ou vaai atu lava la i si tama lea, fetalaiga ia Tiva, vaai atu o toso atu. E le, a o la e tutu le leoleo, e le ofi le VTS tamaitai la e tala na tino i fafo. Ou vaai atu lea o le siso ese atu ai. Tatala atu, e le ofi le VTS. La pau loa si ou uso, ua mutu le vai. Ou talanoa loa i ai, ta toe saini. O le fono lea na tea atu i Aukuso, na ou sau i le fono, ma talanoa ma Olive, fai atu, o lea o le a aumai se tamaitiiti e sau e fesoasoani ia oe, fesoasoani faatua, e tausi oe ma ave oe i le wheelchair. Ia ua alu mai loa ma le tamaitiiti tuai, e oo mai i le taimi lenei, uma lava le soifua o Olive, o la ua mau ma si ona atalii. Ia pe o sau molimau atu lea, Olive, e te alu e le faagaloina oe, amuia oe ua sao ai nisi o molimau, e le taumatea lou tofi i le lagi ma le ola e faavavau. Avea foi oe o le a faapena toe faamalosi atu ai foi si ou uso vaivai. Ia aua e moni lava o ta mai le loto, amuia oe na sa mai molimau na e tele vagaga sa e laveaia mai i sauniga e oo foi ia matou sa e lauga ai foi ma fai sauniga ma fai baptiso. Ia ou aiga e te alu ma oe i le lagi. Faamanuia tele lava le Atua ia te oe. Ia o se molimau atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele lava faafofoga. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le aofia i lenei foi taimi o le aso. E fiafia lava ua maua le avanoa e tulai ai e fai sina molimau e faatatau i le susuga i le faafeagaiga. E pei ona saunoa foi le susuga i le faafeagaiga ia Lupe, o i ina sa totoina ai le matou faaaiga ma Olive ma Teevao ina ua sau o se tasi o alo e fai lana practicum ia Olive. Ia ua amataina ai la matou sootaga. Ia, fia sau lava le faifeau, ia ae ona o lo o i ai foi tuatuagia, o lo o molimoli mai ona alofaaga i le faletua ia Teevao ma le fanau, ia, ma fai mai ia ana faamatalaga ia lototetele, ia ua lata le afio mai o le Alii tatou te toe feiloai ai ma e ua oti o ia Keriso. Na matou mafutaga ma Pastor Olive ma le faletua ma le aiga i Tutuila, o se faifeau e le pei o se faifeau, pei o se uo. E pei o le lelei o le sootaga. A oo lava i taimi e fai ai a matou tausuaga, e tausua e le pei o ia o se faifeau. Ae a oo foi i le taimi e laugaina le feau ma i ai i ona taimi i ona tiute faafaifeau, e le toe faalavelave a i ai se isi. E le galo ia uiga tausaafia o lenei faifeau, e le galo ia lona faafaileleina o le toatele i Tutuila i taimi a o matou galulue i le Afioga a le Atua. E faafetai ai le Atua ona ua valaau lana auauna, ia ae ua tele sona sao i nisi e oo lava foi ia te au. E le gata i le va fealoaloai, ia aemaise o le ta faatauaina o le faafaileleina o olaga faaleagaga o tagata. E momoli ai le faafetai tele lava e ui ina le o faafofoga mai le faifeau ia Teevao, ia ua maliu le faifeau o fiu e tauanau e fai se visa o le faletua ma te o i Amerika. A o le tala a le faifeau, a ou le alu, ia e te lua le o. Ia o lea la ua maliu nei, ua faafaigofie ai lava ia ona ta o loa i le taimi lenei, aua o lea ua leai se isi sa ia lokalokaina oe e te le alu i Amerika. Ia, o se molimau lea puupuu lava ma le faatauvaa e molimoli atu ai alofaaga ia te oe uso Teevao. Ia, aua e te faanoanoa, ua 10 tausaga talu ona ou nofo toatasi. Ia, a le toe i ai lava se isi, ia faatali le afio mai o le Alii. Ae ia e lototele, ia, ma faamoemoe i le Alii, ia o le a tautoaluaina ma oe ma le fanau. Ia, o le a maua foi le taimi tatou te fesootai ai ma oe ma le fanau, ia, pe a oo i le taimi e manaomia ai le fesoasoani. Ia alofagia e le Atua ana auauna, ia ma le mamalu o le tatou aofia i lenei ituaso, ia manuia le sauniga. Faafetai. Muamua ona ou faatalofa atu i le aufaigaluega paia o tatou Ekalesia nei, aemaise le paia ma le mamalu o tatou Ekalesia. O au o o Vena, o le tuafafine o Silila, o le paaga po o le toalua foi o le Uii o le tama ia Olive, lana afioga Manufuituli. Ua ou tulai e fai au ma sui o uso ma tuafafine o Silila e fai ai se molimau puupuu mo le tama e pele ia i matou. Ua tatou potopoto ma le faanoanoa ona ua failagi le malaga a tama. Ia Olive. Ae faapea foi le fiafia i le Atua mo le meaalofa sili o le soifuaga lea o le tama. O Olive, o se tama e tumu lona olaga i le faatuatua, alofa, ma le taulaga i le Atua, which I know touch each and every one of us deeply. O le tama ia Olive Tivalu Dean, o se tagata e ese le matau i le Atua. O se tagata e tatalo malosi ma o se auauna faamaoni i le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Lalovaea nei. His life was a living testimony of what it means to walk humbly with God. O le tama ia Olive, e le na o le lauga i le upu le Atua lana mea sa fai, ae na ia ola ma tausi ai. O ana tatalo ina ia talosia tatou mai faafitauli. O ana fautuaga na aumaia le malosi ma o lona faatuatua maoae i le Atua na faamanatu mai ai ia te i tatou, o lo o latalata mai pea le Atua ia te i tatou uma. To me personally, he was more than just a father. He was a father in love. He was a friend. He also played a huge part in my life. He welcomed me into his family with open arms, showing me kindness and respect that I will never forget. O lona alofa e le gata na o lona whanau, e na oo atu i tagata uma na ia feiloai i ai. O ia o se tagata ua lava ma ua sauni mo le valaau o le Atua. Sa ia ola i aso uma ma le sauni, e molimau soo ai lava le tama o ia ua sauni mo le valaau. E le i faapea na ia fefe, auā o lona faamoemoe ma le iloa o lalo nei le lalolagi e le o sa tonu moni. O lana lava ola sauniuni, e le gata lava lea, ae o se faataitaiga mo i tatou lana whanau, e aoaoina ai tatou, ina ia tatou tumau pea tatou le faatuatua i le Atua. Though we mourn his passing, ae tatou fiafia pea, ona ua uma ona ia tau le taua lelei, ua maea le tausinioga, ma ia ma ua ia tausi le faatuatua. O lo o faatali mai mo ia le pale o le amiotonu. His legacy of prayer, love, and devotion will continue to guide us. O lenei aso, tatou te faamanatuina ai se tagata na tuuina lona olaga i le Atua, lona aiga, auaunaga mo lona ekalesia e pele ia te ia. O lona ote o le a le galo ia te au e oo i le faavavau. Rest now, Dad. Ua maea lou galuega i nei, a o lou aafiaga o le a tupu pea lea ma olaola totonu ia te i matou uma lava. Thank you, Dad, and happy birthday. Faafetai. Ia, faatulou atu le paia o le malu o sao i le sauniga amata o le tatou tama faifeau. Faatulou atu foi i taitai ma le aufaigaluega totofi a le Atua e pei ona taitaia le tapuaiga i lenei afiafi. Ia, o au o le toeaina a le Ekalesia i Apia, ae ou te iloa e i ai isi tagata ia e foufou mai e fai ni a latou molimau aua foi le mafutaga ma le auauna faifeau. E taunuu mai ia Pastor Olive i le 2020, o 7 tausaga o ou liua mai le Ekalesia i Apia. Ia e le i, e moni lava o la ua manaia le faalogologo ma le i feau ma le talalelei, ae o se tagata e ese le ese le maualuga o lana tapenaga i le laugaina o le feau a le Atua. O Olive, ou te molimau lava au ia i le maua mafutaga. Ou te le molimau i nisi mea, o lea ua outou faafofoga i le tele o molimau, ou te faamaonia uma molimau e pei ona molimau atu ai ia toatele o sui usufono ua maea atu. A o lou lava tulai mai, o le maua lava mafutaga ma Olive i totonu o le Ekalesia. O au ou te le masani ia Olive, faatoa ou masani lava lea ina ua agai mai i inei. Ae na i ai le matou sauniga muamua atu, sa valaaulia ai le susuga ia Olive a o faanofo lena i Vailele. O ia le failauga faapitoa e laugaina le feau o le talalelei i le matou sauniga lena. Ia o i ina faatoa amata ai ona ou iloa le tagata e suafa ia Pastor Olive. E le gata sa lauga la Pastor Olive i a matou uso a valaaulia, ae sa ou lagona foi i lena taimi le tele o le feau mo au lava ia. Aua e le faapea a liliu mai loa i le aso Fitu na matua fully commitment ai laia lea i le lotu. Ae o lau faalogologo i le faifeau, e ese le taua o feau na te molimoli mai. O le tagata e faatuatua. E talitonu lava Olive ia pe tele o matou talanoaga i le matou Komiti Tumau a matou talanoa pe i ai se tupe pe leai se tupe e tapena ai se galuega, e tasi lava le faamalosi o Olive, tatou te mafai lava ona fai. Tatou te mafai lava ona fai. E mafai mea uma i le faatasi mai o le Alii. Ua ou manatua ai le fetalaiga a Iesu na fai ia Peteru. A faapea e te susu atu ona e silasila lea i ai i le Luka e 22 le fuaiupu e 31. Fai mai Iesu ia Peteru, Simona e, Simona e, ua manao tele Satani ia te outou e lulu ia te outou e pei o le saito. A ua ou faatoga mo oe, auā pe a liua mai oe, ona fai ai lea o oe ma faamalosi i ou uso. O le tasi lea tagata sa faamalosi i lou olaga taumafai i totonu o le Ekalesia. E olaola ia te au ana lauga, aemaise lava pe a faamatala ia valoaga o le Tusi Paia. Ma o le mea moni lava, faatoa ou faalogo lava lea i le faamatalaina o valoaga o le Tusi Paia ina ua faamatala e Pastor Olive. Ae tou te silafia le Ekalesia, o au na ou faifeau Metotisi. mai le 10 tausaga o ou faifeau Metotisi. Na ou liliu mai i inei i le 2013 i le faaiuga lava o le sauniga a Pastor Sean, ua maea le sauniga, o lea la ua faaauau e le susuga ia Pastor Taei ia aoaoga ma ia na ma omai ai la ma si ou toalua aua sa papatiso ai si ou toalua i le sauniga lena. Ma omai lea ma lolotu i i le isi Sapati, ia ae ou liu ai loa. E se auala a le Alii. A o le mea e fai ai lau tala, ese le lototele, ese le finau o lea faifeau. Ma ua avea foi lona finau ma lona lototele ma lana faamalosi e olaola i o tatou loto. O ai lava le tagata e faalogo ia Olive, e tatau lava ona alu ma se mea aoga, talu lava ona alu ma se feau lelei e tali ai lona susu mai ma talaau mai. O lau molimau lena. Maua mafutaga ma Olive, ou te fiafia ia Olive pe a oo ina fai matou sauniga, polokalame, o mea uma. O le tagata foi, finau ia. Na fai matou tofiga i le tausaga na tea nei, ae aumai ai e le Komiti o Tofiga, o au ou te taitai i le Va Fealoai. Ou fai atu ia Olive, malie lau susuga, o au e leai sou matai. Ou te le matai e ala ai ona ou taitai i le Va Fealoai, a na te silafia. Fai mai Olive, a faapea o le tofiga mai le Atua, ia e malie. Aua a faapea e te musu i le tofiga, ia ona e alu loa lea e fai le mea e te loto i ai. Ia o upu ia, e aumai ia te i tatou, e le o le matai po o le a le mea taua, a o le mea taua, faataunuu le tiute. Leaga o le Komiti o Tofiga, e le se Komiti na filifili i lalo nei, na filifili mai le lagi e ala i le musumusuga a le Agaga Paia. O le mea lena na ou lagona, na ala ai ona ou fai atu, o ia, o le a ou talia le mea ua e finagalo ai, e fai lava le tiute, ae pau lava le mea ia e silafia, e le o au o se matai. Ia o le tulaga lena i le matou mafutaga, i le matou fono mulimuli lava i le ae malolo loa le faifeau, na talanoaina ai, e i ai le matou galuega lea e fia fai i tua i i. E i ai le matou hall lea e tau fai i tua i i, tua mai ai foi le Ekalesia pe a ua leva, masalo po ua 3 ai nei tausaga, lea o le a savali i le 4 tausaga o taumafai mai le galuega. Ua leva ona manao ia Pastor Olive e faataunuu ia, ae ia ona o le vaivai lava ma le lē tagolima, ia e ala ai lava ona o la e faaputuputu. Ae fai le matou fono i le po o le Aso Tofi, Aso Faraile ae vave lava o le Aso Toonai malolo. Na lau mai ai le tinoitupe ia ua feoloolo lava e le i lava le faatu mai loa e Pastor Olive le lona finagalo, malie le tatou Komiti mau, ae a pe a ave loa le tatou tupe lena i le kamupani aliki ae sau loa le tatou galuega. Ia, o le tagata o la e finau, amata le galuega pe i ai se mea pe laitiiti se mea, e faauma e le Atua. A fai mai Iesu, a le atoatoa i lo outou taumafaiga, faitalia au ma faaatoatoa. Faafetai i le auauna a le Atua, ua malolo, a ua toto se fatu i lou nei loto. Ia, talitonu foi ma le matou Ekalesia, ia avea i matou ma ni tagata e faatuatua i le Atua, ae le faatuatua i mea vaaia. Faamanuia le Atua i le tatou aofia ma le sauniga o le tatou tama faifeau. Ia, faaiu atu ai, manuia le aso fanau i lau susuga Pastor, i lenei aso ua faamanatuina faatasi ma outou sauniga, ia i ai le agalelei o le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faafetai. Ia, malo lava lenei itula afiafi, ma e muamua lava ona puupuu lava se molimau. ou te fia molimau ai i le ia Pastor Olive i le afiafi lenei, ma e muamua ai ona ou fia faatalofa Taitai o Sauniga, outou susuga alii faifeau auauna a le Atua. E le manumalo ia te au le afiafi lenei i musumusuga a le tiapolo, taofiofi au, e leai sa'u fuafuaga ou te sau, ou te sau e fai sa'u molimau. Ae ua musumusuina au e le Agaga o le Atua, e ao ona ou molimauina le faifeau lenei o Pastor Olive. O Pastor Olive, o ia e ma te masani ou te faiina ana taavale. Ma e i ai le mea na tupu i totonu o lou aiga. Le ala foi lena e le mafai ai ona ou te sala i luma o le Atua pe a ou le molimauina le mea lea. Ua oo le taimi ua ou fia alu ese ai ma totonu o lou aiga. I Vaitoloa le aiga o lou tinā ma ua maliu si ou tinā. Ou vaai atu, ua le tutusa aso, le maua se filemu. Ua tupu ifo ai loa i totonu o lou loto, o le a ou alu ese ma le aiga o lou tinā. E se matautia o le mea na faia e le Atua i lou olaga. Alu atu o Olive i le isi aso, ua tala apa o le matou pa. Na oo lava i lou toalua ma lau fanau, na matua nenefu o latou mafaufau i ituaiga afio, ituaiga lagona e ou lagona. Ekalesia, o tatou o tagata popoto. O le Ekalesia le Aso Fitu, o tagata e popoto i le talalelei. Pastor Olive, o ia o le faifeau poto, leaga ua leva ona ma mafuta. Sa tala o matou pa, sa fesili lou toalua, e i ai le mafuaaga lea e ala ai ona ou faamatalaina le mea lea. Na faapea mai lea o ia, fea la le mea o le a tatou o i ai? Tasi lava lau tala na avatu i le matou aiga, o le a le uiga o lotu ia tatou te o ai? Faaaoga le faatuatua. Tala pa e le iloa po o fea mea e o ai. Alu atu loa pastor, ua tala mai pa. Fai mai loa lea ia te au, Joe, o fea mea, o le a le mea ua tala ai tou mea? Atu ia, lea ua tala e matou ua le toe fia i i. Mai o fea la le mea o le a tou o i ai? Au le faatalitali po o fea mea o le a aumai e le Atua matou te o i ai. Sau ai le isi faifeau o le afiafi o le aso lena, ma ua vili mai e faapea pe mafai ona matou o atu, matou te talatalanoa. Ua ou iloa lelei lava le mea o le a fai mai ai le faifeau. Ina sao lava. Faapena ma o lena afiafi ma talatalanoa ia ma le susuga i le faletua ia Tevao, aemaise foi nai ona alo, faapea mai le faifeau, a leai se mea tou te nonofo ai, omai i inei tatou nofo. Le Ekalesia le Atua, e le tuulafoaiina e le Atua lona tagata. Na o le tagata e lata i le Atua, e au ai le Atua. A le mea lena. Ma omai loa ma lou toalua o fai atu, na ua amata, tatou o i o. Step muamua, tapena tatou mea i o. Matou o loa matou nonofo ai. Na ofo mai le faifeau le itu o lona fanua e faatu ai le matou fale. Le Ekalesia. E le pei ona ou fai atu ia outou, e le mafai ona ou nofonofoai. E tatau ona ou faailoa le lelei o le tagata, le lelei o le Atua. Ae ona o lea, na oo i se tasi o afiafi ma ou fai atu, o lo o molimauina mai e le faletua nai ona alo. Faafetai tele lava Pastor. Atonu e le toe umi se taimi, e i ai se mea matou te o i ai. Ae mo lenei taimi, e malie mai tatou nofonofo ai pea i i. Fai mai loa le faifeau, ia e leai se mea o i ai, tatou nofonofo lava la ia. Le ekalesia, e se matautia o le mea. Ae lau faapuupuu atu, ona te manumanu o le tatou taimi. Mai le taimi lena 3 vaiaso, e o le mafanau i le aoga, a o maua ma lou toalua, ma te usu e tala mai lo matou fale. E leai se isi mea, pe na amata lau molimau, e le tuulafoaiina e le Atua. O le uiga la o le o lou molimau ia Pastor, o ia lea na filifilia e le Atua ma lona aiga taimi o puapuaga. Ma o lena taimi sa matou i ai, na o le maaga pogi lava i luma o le Atua, e le iloa e se isi. E le iloa e le mafanau, e le iloa e Pastor, e le iloa e le faletua ma nai ona alu. O fea? 3 vaiaso o fai le mea lena, lafo mai le 180,000 Amerika, faatau ai le fanua o lo o matou nonofo ai. O le tupe na lafo mai e le uso o le matou, lou toalua. E moi lava, e le faapea o ni tagata na e ala mai ai le faamanuiaga a le Atua. Mea la lea le afiafi lenei, e le gata i lea, o lenei faifeau e oso ai lou fia lotu i totonu o le ekalesia lenei. Ma e le ekalesia, o le taimi nei ua oo le taimi e lata i le afio mai o le Atua, faaali o tatou foliga pei o le faifeau le oso i le fia lotu o tagata. Ma o le isi tagata na sau lava foi i tua. Mafua mai se a? Mafua mai o tatou uiga. Tulou le malu tapuai o le Atua le afiafi lenei. Mea la lea, amuia Pastor Olive. E le o au se faamasino, ae faagata ai i sa'u molimau ma ia manuia toe sauniga o Pastor nei i itula afiafi ma taeao. Manuia lava, soifua ia ma ia manuia. Talofa e Ekalesia i lenei taeao, i lenei afiafi. Ua ou tulai atu, ua ou tulai atu i luga o le fata, aua se molimau puupuu lava i le ma mafutaga ma lenei toeaina. E lua lava ni vaega taua lava sa ou mauaina mai i le ma mafutaga ma ni ou taleni faataitai se lua o lo o maua mai ai ia te ia. Muamua, o le usitai. Lona lua, o le faamaoni. Ia ma ou taleni faataitai, o le fomai ma le aveave. O lenei, o lenei toeaina, o le tele, o tele lava o taimi ou te le usitai ai ma ou le faamaoni ai i mea ou te faia, aemaise lava le taimi e ave ai i le falemai, le avega mai i le lotu ma mea lava ma te o ai. E le taitai ona ou nofo i le fale, so se mea lava e tatau ona ou alu ai, ona o au o le aveave taavale. lenei toeaina. So se manatu, so se ou manatu lava e faaali, e le taitai ona sao i lona mafaufau. E fai mai lava na ia o aua ou te faafia poto, se i tulou. A leaga foi lou ave o taavale. A leaga foi lou ave o taavale ua fai mai o le a sui se isi ona e leaga po o sau fomai foi, ia o le a fasi foi au. E le mafai ona faagalo ia te ia le taimi ua tuu ai le lalolagi. Ma ou iloa foi, o lou ua sauniga ia e alu atu le ola e faavavau. Ma le lou tala mulimuli lava, ua ou faanoanoa lava, ona o le a maua lava au e le faletua, ona ona ua leai sou support. Ua maua toatasi lava au e le faletua ona ua leai se faifeau. Ona o le tele lava o taimi ma te au ai ma le faifeau, ae au mai lava na ia ma le tamana mafuta. Ma o le taimi foi ua tuu ai na ia lenei lalolagi, na ou sau i le malumalu ma ou tagi ua faapea ua leai sou ave taavale. Ona o lana tala mulimuli ia te au, fai mai aua ne i ou faigofie. Fai mai o le toatele lava o tagata o lo o atu ma tausi na ia ae toe sosola e le i faamaoni na ia ia te ia. Ae ia o lana tala fai mai ia te au, ia ou faamaoni ma ou usitai ma ou faalogo i le faletua aua ne i faaali sou faafiapoto. Tama, faafetai lava i mea tele sa e faia mo au. Ua ou iloa fai, ua ou iloa fai le mea sa e aoaoina ia te au. Ma ua ou iloa foi aveave taavale. A mai le faletua ua ou iloa aveave taavale. Ona o le suafa o Iesu, amene. Talofa lava, o lo'u igoa Sarah Marine Julie Dean, and I am my parents Kingston and Catherine's eldest child. And today I am going to honor my papa by sharing a few words about the lessons he lived and shared with all of us. My papa was not only a pastor, but my greatest example of faith and love. He loved his grandchildren with his whole heart and treated everyone he met with kindness and equality. He taught us to be patient in love and to let God be the center of everything we do. Even when storms came, he trusted God without fear, and through his life journeys, he showed us what true faith looks like. His love, lessons, and faith will stay with us forever. My beloved Papa may be gone, but he will never be forgotten in my heart. An important lesson I learned from my Papa is that he once said that whatever we do, put God first. Ia faamuamua le Atua i mea uma matou te faia. Because if we do, God will shower us with His blessings. Papa, you told us there's life beyond that. So knowing that you will be there makes it easy for me to go on. I love you so much, and your words are sealed tightly in my heart. And I will see you again in God's perfect timing. Happy birthday, Papa. Till that glorious day. Fa'afetai lava. Talofa. My name is Tiffany Lee Tavaidin, and I'm the second child of Kingston and Catherine. Today we gather with heavy hearts to honor and remember our beloved grandfather. He was not only the head of our family, but also a faithful pastor who dedicated his life to serving God and caring for his people. He lived to preach God's word and serve others, and his life was a true example of Christ's love. Through his words, prayers, and actions, he taught us the meaning of faith, humility, and unconditional love. He lived a life of service, always putting others before himself, and his presence brought comfort and guidance to many. Though we grieve his passings, we find peace in knowing that he has finished his race and is now resting in the arms of the Lord he faithfully served. His legacy will live on through the lives he touched, the family he loved, and the faith he planted in our hearts. We thank God for the years we shared with him and for the examples he set for us. Grandpa, your work on earth is done. As we come to the end of this farewell, we thank God for the life of our grandpa, faithful pastor, a loving father, and a guiding light. His faith, kindness, and teachings will continue to live on in us. Today, we say goodbye not in despair but with hope, trusting that we will meet again in God's perfect time. Happy birthday, Papa. Ma ia manuia lau malaga. Fa'afetai. Talofa. Talofa lava le aiga o le Atua. Faatalofa foi i susuga i alii faafeagaiga tatou mafuta i lenei afiafi. Ae le i alu loa ia lou tagata ou te matau atu e i ai nisi o le faifeau e i ai ia toatele ana fanau sa ia faia mai. Ma o lea e matau atu o lo o i ai foi nisi o e sa fai ma o matou ulumatua, o le fanau matua a le faafeagaiga. Ia ou te iloa lea o le a avatu muamua i ai le avanoa. Lea e susu mai se tasi o uso matua ia Sam Malaga Mamao Mai, a maea ia ona faasolo atu lea o le isi o isi o matou. Sam, susu mai oe le uso. Ia, faafetai mo le avanoa. E leai lava ni mea se tele e ala ai ona ou sau. Pau le mea na ou sau, faaali lou faaaloalo i se foi sa avea ma ou tama faaleagaga mai lou laitiiti seia oo mai i le taimi lenei. Ia, o lau tala, Pastor, ia manuia lau aso fanau, ia manuia foi lou toe taimi i luga o lenei laueleele. Ia, faafetai mo aoaoga ma mea uma foi i le taimi foi a tatou mafuta ai. Ae ia faafetai mo le avanoa. Faafetai Sam. O e le o au o le ulumatua, o le ulumatua lea o le faletua o le susuga i le faifeau ia Falepau, i le tuafafine ia Benji. O Tuigamala foi. Ia ou te iloa se taimi a taeao ona tulai lea e fai se molimau mo i matou uma, ae o le a fai au e amata ai le fanauga lea a le faifeau, pei ona saunoa atu se tasi o uso ua maea atu. O le faifeau lava ia o le tagata ua leva ona sauni. E oo mai foi lona taimi ua uma ona ia folafola mai ma faataatia mai lana polokalame ia i matou i le tausaga ua mavae. Po o se mafuaaga foi lea sa o matou o ma omai, ia ua alu foi tausaga o matou femalagaai ona o taimi sa ia tigaina i ma'i. O le taimi mulimuli lava sa ma faamavae ai ma si ou tama o Setema, faaiuga o Setema. O le matou malaga mulimuli mai lena, na ou fai i lou tama i le taimi sa ma o ai i le taavale, o le taimi lena ua tasi lona vae se i tulou. Ia ua uma ona taoto ma faatalitali foi i le taimi e lelei ai ma pe lelei ona fai lea o se vae faapipii. Ia o lana lava tala, a maea ona fai lona vae, ia ua toe alu foi ma le atoa. Peitai ane sau faitama, o le a sona manatu, o au ou te fia nofo ona e vaavaai atu ua tigaina tele. Ae ote mai le faifeau ia te au ma fai mai pe ou te faavalevalea, pe lau nofo ae faapefea galuega ma le aiga ma le fanau i aoga, tulaga faapena. Ona ou fai atu lea i ai, o na e tigaina ma e le o i ai se isi. O le afafine laitiiti lea sa amatamea atu, o le matou tausoga sa fai ma afafine i le faifeau, na o ia lava lea sa nonofo ma le faifeau. O ana tala ia sa fai atu i luga i nei ma lana molimau, e faamaoni uma lava. O le tuafafine sa matou vaai ai i taimi uma matou te omai ai ma matou o. O le faigata lena, e le mafai ona matou nonofo. E moni lava la matou te tulitulialu mai i taimi e taofia ai i le falemai, ae le mafai ona matou omai ma matou nonofo ai. E tatau lava ona matou toe foi ma matou aiga i mea o lo o faamautu ai. A o le tuafafine lea, o ia lava lea sa feaveaia si o matou tama. O le o lau tala na fai atu i si ou tuafafine, fai atu, ia ou manuia na, na ou maliu si ou tama, ia o oe lava na e te i ai. O le misia o le mafutaga, ona e le masaniai foi matou le fanau i le le talanoa i afiafi i luga o upega tafailagi i le vaai atu vaai mai, o taimi e malaga mai ai, e i ai lava se mea e manao toeaiina i se ma galuega e fai. A faapea matou te malaga mai i le masina lenei ua leva ona talanoa atu, e te sau loa e i ai ta mea lea e fia fai. E faapena lava ona uiga, e look forward lava e fai se isi mea, a le gata mo le aiga, ae ta te sau foi o la e i ai sana polokalame la e fai i le Ekalesia. O le tala moni lava, mai lou laitiiti, na aoaoina lava au e le faifeau i mea uma lava a le Ekalesia. Ina ua ou tuputupu ae, po o le a lava le fesouaina o le olaga faale-talavou na ou oo i ai, ae le i mafai ona ou alu ese mai tapulaa ma tulaga o le Ekalesia, aemaise lava la i ana sauniga faatalai, o mea uma e alu i ai, e ma te o lava ma Ale e feaveai le ma PA system, ia avatu ai ma aufaipese, avatu ai ma le band e faaaogaina, taimi na taumafai e faatutu Ekalesia ma mea faapena i mea e alu ai le faifeau, ou te mulimuli ai lava ma ou taumafai i le mea sili e faia uma mea ia e manao i ai. O le galuega foi la a le faifeau, sa o matou galulue faatasi i le taimi e le i faiaiga, seia oo lava ina matou faiaiga ma matou alu tagata i le mea e i ai lona toalua ma lana fanau, o i ina loa na faigata ai le tausiga i so matou tama, ona foi ua le lava so matou taimi matou te tausi ai. O le tala a si o matou tama ia i matou i le taimi mulimuli na matou talanoa ai, lea e faalogologo mai le au vaega ia i uso ma tuafafine. Ua uma ona fai mai ia i matou e maumau le taimi e maua ai mea o le olaga. Maumau le taimi tou te taumafai ai tou te o e sue manuia, ae a outou le maua le lagi ma le ola e faavavau, e maumau lava le taimi. O lana sini ma lona faamoemoe numera tasi, ina ia sao lona ola i le lagi, aemaise foi o le ola o isi tagata. So he wasn't thinking of himself only. He was also trying his best to save others. Na tou te molimauina. Sa ia taumafai le mea sili e laveai ai nisi agaga mo le Malo o le Atua. A o lana tala ia i matou, e naunau e laveai isi agaga, ae sili i lona loto ona laveai lana fanau, matou nei. Matou te e fai au ma le au vaivai o i matou le fanau. E avatu ai le agaga faafetai e le gata i le Ekalesia, o le tatou misiona, o aiga ma uo, i latou uma lava sa aumai le faamafanafanaga i si o matou tinā lea ma matou le fanau. Matou te faafetai atu, o lo o silafia e le Atua mea uma lava. O lo o silafia e le Atua lo outou gapatia ma lo outou aao foai, le gata i lea o outou alofaaga na te toe taui atu foi ia te outou. O au lea lona lua i le matou fanauga, ia, o au foi, e seasea ou pipii i si ou tama e faailoa ai, ou te le faailoa sao i si ou tama se mea pe a ou manao i ai. Ou te muamua lava ona ou seesee i autafa o le loomatua, leaga o le faifeau lea e fai lava si faigata, aemaise lava ia matou nei alii, lea e faalogo mai le uso. O le faifeau e fai si tough o tagata, ma e le o se tagata foi e mafai ona e alu atu loa e fai atu sao i le mea la e te manao i ai. O lona uiga e te tu i lou solomuli pe e te solomuli sao lava i tua. Ae ou te alu la i autafa o le tinā ona ou avatu lea i ai o se vaega lea ou te manao ai. Ona alu lea o le tinā i o, i o isi la taimi, ou faalogo atu ua amata ona pei e tau siisii i luga le leo o le toeaina, a, ona vave lava lea ona ou toe fai atu i le loomatua, leai, ia tipi loa lena mea, tipi loa. Sau loa oe aua e te faaosoa suka o le toeaina i luga. Ae i totonu lava ia o le matou aiga, o se tagata e alofa faamaoni ia i matou. Na amata mai le matou galuega ina ua faifeau, matou laiti lava, e le i i ai se mea e tausi ai matou. Na matou o i le aoga i Fiti, e le i i ai se mea na tausi ai matou. A o le faamaoni ma le faatuatua o le tama lea, po o le faifeau, lea na matou manuia ai. A ua matou matutua ma matou manuia ai ma aeae ai, ona o faamanuiaga sa ave e le Atua ia te ia i lana galuega. O si ou toalua lea i inei ma si a ma fanau, ia, e i ai foi si au fanau matutua lea i inei, ou te le iloa pe mafai ona usu se tatou pese, faaiu ai le tatou molimau. Ou te valaau atu i si au fanau matutua lea, Dylan, o au lava e toatele ai si au fanau i totonu o le matou aiga. Ia, e moni lava e tau pisapisa ai le toeaina i le isi taimi, ae mulimuli ane fai mai, lelei tele oe son, ua tupu ma ola si tatou aiga iā oe. Ou fai atu i lau vaega ia, ia faavavevave mai outou o lea e tupu ma ola le aiga. A, lea la ua lona lua mai le uso ia Tivalu, le uso ia Chris ia au, ae o lea e numera tasi lava au i le aiga i le fanauga lea. Fai mai, Dylan, so matou tamā o lana grandchild muamua ia Dylan. Ia ma o si ou afafine matua lava lea. soo atu ai le alii o siaki, soo ai ia Olive Junior po o OJ. Ia ona faasolo atu ai loa lea ia Saumarine ma Tiffany, Eteuati, Jordan, Carl. Ia o le fanau uma na, toe toatasi lea e le o i ai i i. Ia, o si ou niece lea. Ae o isi fanau uma ia a le faifeau lea, o ana grandchildren ia, ia faafetai i le Alii i ana faamanuiaga ia te ia ma lona aiga ma i matou, ia o lo o maua ai nei fanau ia fai ma auauna aoga i luma o le Atua, ia, a o tuputupu ae i latou. Faaiu atu la le matou molimau, pei ona fai mai le sini a le faifeau, o lana faamoemoe ma o lana sini o le lagi ma le ola e faavavau. E i ai le pese pei ona masani ai pe a faapea e maua mai se sound track i tuana e faaigoaina o le home. Home where there is no night. O lona uiga o le pese lava lena e masani ona pesepese ai le toeaina i isi foi afiafi pe a o le pese ua leva a le Ekalesia. Ia, ou te iloa lea o le a ou taumafai e usuusu atu, ae back mai tatou, a, soso mai i i le tatou aufaipese, a maea loa le tatou pese, ia o le faaiuga foi lena o le tatou molimau. Home is where the heart is. My heart's on yours. Though I never really had one to call my own. But I've been given the key by the carpenter of Calvary. With interest paid, the title's been to me. Oh, where there is no night, oh, where the sun is alive, the place I've been dreaming of so long. Love was there to welcome me, but His sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going Everybody's dreaming of going home, it seems. Lately I had no protection to the room. But home is so much more than windows, walls, and doors. It's a warm embrace, there's a smiling face awaiting you. Oh, where there is no night, oh, where the stars align, the place I've been dreaming of so long. Love was there to welcome me, but His sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Oh, where there is no night, oh, where the stars align, the place I've been dreaming of so long. Love was there to welcome me, Talofa le aiga pele o le Atua. Ia, o au o Sian Dillon, o au o le grandchild matua o Pastor Olive. Ia o ou tulai i luna nei i fia fai ai se molimau puupuu foi e faatatau i le matou mafutaga ma lea tama. Ia, ia ua maliu lava si o matou tama matua. Ia e le galo lava ia te i matou lona alofa ma lona ote i taimi uma. O se tama e ote lava i taimi faifeau. Tele lava o taimi e o le tinā o le aiga e pisa lava e fai meaaoga i taimi uma. Ia, taimi uma lava o meaaoga, meaaoga. Ia, tasi lava le tala a le toeaina e fai, tuu na meaaoga, atili ai ona valea. Ia, ae faapea e sese le tala a le toeaina, faapea mai le toeaina, e leai se manuia e sili atu nai lo le tausi aiga. Ia o le mea tonu lava lea ou te le fia tu atu ai i luga i outou sau tagi. Ia, ae o nei sa tatau ona faapea o se aso fiafia. O le aso fanau lea o le toeaina. Ia ae peitai, ne ua fai, ua fai lona maliu. Ia, ae matou te faapea atu, ia matou ona o lea tama. O se tama e le tuua lona, e tutusa lava lona alofa i tagata uma lava. Faamuamua lava e ia tagata, isi tagata nai lo ia. Ae ou te... O ia o se good example i o matou olaga, aemaise lava matou ia, ia ona grandchildren, because we're still growing and we've now lost a piece of our hearts. Ou te fia faapea atu, ua tumu lenei malu ona o le alofa o lenei tama sa tufa atu i le toatele o tagata. Ou te faafetai atu ai i lo outou susu mai. Faafetai foi i lo outou alofa i lenei tama. Ia, alofa le Atua ma faamanuia i si o tatou aiga potopoto i lalo o lenei malu. Ia, happy birthday Papa. Ia, na matou faamuli atu seia oo foi i le toe afio mai o Iesu Keriso, ona toe tatou feiloai loa lea. Aua o lea ua e taoto i lou tugamau, e le toe fesiligia sou nofoaga i le lagi ma le ola faavavau. Suafa o Iesu, Amene. Ia, talofa. O au o Siaki, o faaiu le igoa o le toeaina lea o Olive Dean. Ia o au sa ou laitiiti sa ou nofo i toeaiina sa tausi mea o laitiiti. Ia ua alu alu ia manao lou tina ou te toe alu atu. Ia, fai mai le toeaina lea ia au, e te alu, sili atu lou usitai mai se isi itu. Ia, o le mafutaga ma le toeaina lea, sa tele ni mea na aoaina mai ai. Sa faasoa lava ia i Tusi Paia, faamalosi mai i matou olaga. Ia. Taimi sa mafuta ai ma toeaina, ou te manatua lava tele o po e manao toeaiina ou te alu atu e fai au mavae. Ia, sa ooooga lava le augata e alu e faiva le toeaina. Ia, a fai faiva le toeaina, alu alu lava tau tulumoe, ia, tea le tau o le alata ulu, tulou. Ia, me toeaina au seiloga e fai mai ou te alu faatoa aveese laia ma agavae. Ia, sa onosai atu ai, sa onosai e fai agavae. E valaau atu lava le faletua ia te au e ua lava na mea ou te alu e sou mea ma alu ou te moe. E fai mai tala a le toeaina, o vae lava na e te manuia ai pe a e matua. Ia, ua alu nei la o lou tina, ia, sa le isi taimi sa ou sau toe asi ai le toeaina. Ia. Ia, lea ua ou sau i o fou lau faiga o le toeaina. Ia, alofa lava mo oe papa. Manuia lau aso fanau. Ia, manuia lou malologa. Faafetai. Talofa. Ia e le i amata se molimau faatautama, ia muamua ona faafetai i le Atua e mafai ona tatou faatasi i lenei itula o le aso. Ia e tele lava mea e fia faafetai ai i le tama, ae muamua ona ou fia faafetai i lona tausiga ma lona alofa ia te matou. Tele lava taimi e sasi ai le fanau, ia o le tama lava sa tosoa mai ai te matou ia sao le auala e ui ai. E le misi foi le sasa ma le ote. Ia o ia o se tama malosi, fai foi si faigata ona tatali o le toeaina pe a oo foi ina faalogogata le fanau. Ia, lea ua malaga foi le tama, ia, e le i maua foi sana paga i lalo o lenei lalolagi. Ia ae papa, fuli mai lou tua, toulu timuga, atagia le gaofa manuiaga i lou aiga, aemaise si o tatou Ekalesia. E le galo lou alofa, e le galo lou tausiga, manuia lou malaga papa, manuia lou aso fanau. Tai. Talofa, hello. My name is Anatu Gardenia Omalanga. I am one of Papa's OG grandchildren, and I am the second eldest of Pendilope. Yeah. I never thought that this day would come, but here we are gathered together to celebrate the life of my papa, Pastor Olive. I made many I made many memories with Papa, but the most memorable times of all was when we would go to small markets in Australia. This was the time when Papa would turn on his bargaining mode. What was supposed to cost $200 would end up dropping down to $65. And I don't know how he would do it, but sometimes it made me feel that he was the one making up the prices instead. Although my papa was not rich in wealth and money, but we thought that he was truly rich in faith, perseverance, love, and character. His faith in God was unshakable. Through every season of life, the good, the difficult, and the painful, he trusted God completely. Papa was a man of integrity and humility. He was a provider, a protector, and a teacher. He was deep in love and always put his family first. Though we feel the pain of his absence, we are comforted knowing that his life was well lived. His legacy lives on in us today. Papa, thank you for loving us, praying for us, leading us by example. You ran your race with faith and perseverance, and now you rest in the arms of the Lord. We will miss you dearly, but we rejoice knowing you are at peace. Love will remain in our hearts forever. Rest well. Hello, everyone. My name is Mary Jolivet. I am Pandy Lope's daughter, and I'm one of Papa's favorite. I love him so much. I wish he was here with me. He is the most handsome man in the world, as you can see. And he always spoils me. Thank you. Ia, manatu a o sauni mai pese le whanau e whai ue lato molimau, ia, avea nei avanoa e tupe atu ai lato molimau ae le toe maua sa'o avanoa. O loo momoli mai ia alofaaga nai o ma ekalesia, ia mo silafia ia o au falepau o malaga mo nisi faatoa toai mai, faauu mai i aoga Avondale i le tausaga na tea nei. Ia o le afine matua o le faifeau o loo ma nonofo ona avea ai lea o au ma lima tamatau faamoemoeina le faifeau, sili atu nai lona fanau ma tagata o lana aiga ma tagata o lona faletua. E faanoanoa ua maliu le faifeau. O lana tala e masani fai mai ia au e tausi fale ai lona afafine, ae le toe manao ai ona e toe sau lea e toe momoli mai. Ia sa fuafua ou te sau e toe momoli mai lenei tausaga. Ua lava foi lea. Ia peitai ane ua maua tala ua maliu, ia e le o le finagalo i inei, ia e le o se tatou loto foi ia finagalo, ia a o le finagalo o le Atua. Momoli mai alofaaga nai o ma Ekalesia o galulue i Wellington, Heart Valley Samoa, e susuga i Taitai ia Tuumatavai Peseta, ia aemaise ia Stanley, ia ma le susuga ia Lupe Matasila, ia aemaise foi le matou Ekalesia i Porirua SDA, Ekalesia Palagi, ia ma le Ekalesia Cook Island i Porirua. O lo o momoli mai o latou alofaaga, ia aemaise foi o valevale alofa i le faletua, aemaise o nofo a alo ma aiga na lua. O le isi vaega e fia molimau ai i le faifeau ina ua ou faauu mai, fai mai loa ia tala faifeau, ia sauni e alu i galuega. Aua e te mimita, aua e te mimita ua maua lau faailoga e feoloolo atu ia au. A ia e alofa, ia e faautauta ma e faapalepale i lou poto na e te i ai. Aua foi e te pei o isi faifeau a maua foi ia faailoga maualuluga atu ona fia poto mai lea ia matou ia i Samoa. O le tala lava lea a le faifeau e fai mai ia au. Ia, sa ou talia, e ui lava e matuitui ma tiga, ia ae sa talia ia fautuaga a le faifeau, ia ma isi fautuaga mai tautuaga le galuega, aua e suea ni au mea i ekalesia, aua e te sue tamaoaiga i au ekalesia, ia alofa i tagata, alofa i le ekalesia, ma faapaleni lou taimi ma si ou afafine ma lana fanau. Ia o nisi nei vaega fautua mai ai. Ia, a o le ma talanoaga serious conversation, our last serious conversation was o le taimi sa tapena ai le fonotaga faifeau i Hawaii. Ia ma fesootai atu lava ia po o maua sau pasese, ia po o maua foi sana pasese aua e taugata le alu i Hawaii. Ia ae mulimuli ane ua le taunuu ona o lona soifua maloloina. Ae sa naunau lava ia faifeau e agai i Hawaii, ona e talu mai le suiga o aso o le Sapati, sa va le fogavaa i faifeau. Ia, sa taumafai lava le faifeau lea fai mai o le fai mai le vaega la i faifeau la i fafo o le leleiga lea o le a fai. Ae fai mai le faifeau, ou te le iloa i faifeau ia i fafo pe faavalevalea. Na matou misa fai mai ma te o atu e fai se matou leleiga, o lea lava e lelei lava le matou va ia, e leai se mea o a. Ae fai mai, sa fia alu lava i ai ma fai i faifeau ia i fafo, po o le a le mea e a, fia fai ai se leleiga e le o faia se latou misa. Ia o vaega ia e faagaluegata ai e straight forward lava ia le faifeau lea. O mea foi lava i lona finagalo e mama. O a ita foi tagata, e le, e le i leva lava ae toe, ae toe ataata. E paū le faifeau, fai mai ia tele o tagata mai sole, faafefea ona e alu i le afafine o le faifeau? Aua e paū, sa tape moli ma, ma e alu ai. Ia, o le tulaga lena e i ai. Na ou alu oga i ai i le afafine o le faifeau, e le iloa e se faifeau lau faamalamalamaga i o i Afega. A, ia o le atu otegia au, faanofo au i lalo pe 3 ea itula, 5 itula, toe faatali au o alu le leo o Afega i le latou maliu, faatoa foi atu faatoa maua le tali o lau savali na ou alu ai i Afega. Ia ou sau ma au pusa apa, te i le matou aiga ou sau ma au pusa apa ae ou te le i liua. A. O le o lo o ou taulimaina lava le Tusi Paia sa fai meaalofa ai le faifeau ia au ina ua ou papatiso i le Ekalesia i le 2008. Papatiso i Tuanai. Sa faalogologo lava, ia faatoa ou faauu mai lava i Fiti, i le USP Fiti ma lau faailoga i le mea tau fanua. Ia ou sau laia faapea, valaaulia au ou te alu i sauniga sa fai i Tuanai, o faalogologo lava, actually, po o le a le malosi o feau a lea Ekalesia. Ia ae peitai ane, na taia lava au i le Tanielu e 2, Tanielu e 7 ma le Faaaliga e 13, ia ou iloa ai, e pei lava e tau pumoomoo lau, lou malamalama i le Tusi Paia lea e i ai. Ia sa ou talia, sa ou toe suesue, ia ma maua ai le vaega taua ia ma fai ai lau filifiliga, ia ou te taliaina ia pe ulufale foi i le Ekalesia. Ia o nai vaega ia e manatua ai ia le faafeagaiga, ia o lea la o le a tuu oti loa le ma feagaiga, aua o lea ua maliu, e leai se isi e toe momoli ai lona afafine, seiavagana ua momoli i le faletua, ia po o le sao foi o le aiga ia le Maopu le Tuiaana, ia po o le uso foi o le toeaina, ia faatoa talia ia se vaega. Ae faafetai tele lava, faafetai mo lenei afiafi, ia faafetai foi mo outou taimi. Ia o le a usu atu le pese a le fanau, faauma lea molimau a le matou aiga, faafetai. Test, test, 1, 2. Who doesn't wish for sunny days? That the sky above us would never turn gray. But life isn't always sunshine. We have times that leave us asking why. So when the clouds roll in and tears begin to fall, there must be a reason for it all. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to a heartache, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Every problem that we face is sifted by the Father through hands of grace. He uses sorrow to draw us, to call. to a heartache, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Dark days we walk through, dark days we walk, they lead a path for others, leading them to the Redeemer of the rain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. Oh, we've known His mercy long.